Sahi kayamuki mamangi wani Kristapta lising amaga chamapan nifumathoi ingda thengnakhibani Rati lairembigi nupa kam haiba lai aduna khongda leiringai matam khongna chatpagi penba leitaba chaningduna ta leiba uningba khangningbagi ikhau langbana lamjingduna maikai chalai khangdana pangchatta chatlingai matamda ukhibani khangkhibani numit ado October thagi ayukamani Manipur gina mera thani nungju tha loi khiduna khongkhut kangba matam oibata natana langbal nungsa lauchi koiba ngamdaba adu su hau khiduna nungsa mengtharaklaba uhai wahai mullaba pukning hakchang nungai hanba matamni matam masigi Manipur tampaki phajaba saktamde loinaiba wahaina singthaduna phongamde haibase mera thagi thabal ubada hektamak khangba ngamgani ngasi asini aikoina chawbagi surprise thengnarugadaba ayukki leichil phajana thare adubu ayukki pung mapan tarakpa matam adwaidade leichil patharakle numit masak ure nungsa lumbu sarakle mi pumnamak matu maman khinglakle hainakhiba matungina makhoi yaurakle chawba sarat ibohal chandramani aikhoigi thongalda cycle mandila khophang khinglare aihak piron selaga cycle inthoktu mapan thorakle pukningda nungaiba phawi amukta udriba leisabi ama uragani magi makhut mahau tangani yaimbi sahi 13 surabi matam phana phaja khalakli bi leisabini Ingrezi pauroda hainabi sweet 17 haibaduni mathok karakli bi sanauni chawbagi thamoi tanik mihul dang chongbini thakha phalli inchi kunthani oigani inchi kunithoi kulhumdoi gi chenglaba khwang thakta haina humna sanajari bini sagol maitani kulai kuchu apan bini mi pikte tingda yangda ningthi bini Put manga inchi taruk lom wangi naton tumtak mit laurap pothaba leitana koirei leina yengba mit na hani yengsinnadana mit laubini tabum ba pambomni agni lehaugum pumbum khosani samna harabada mabu hek uruba khudingmak mitpham hongdok pangamdabi loina janingbi chana janingbi mitani chawbaga yaimbiga Mamangi chahida Imphalda khangnakhi numit adugi ayukta chawba mahaki maibungo ibotongida chaloi maduda maga yaimiga thengnakhi yaimbi magi maibungo da khubaki saitamnamni hek uba maktada mit mari michanakhi khangnakhi naksinakhi chanarakhi Imphalgi mandop kayada yaimbi kangi khubaki isai Zolon gi nupi pala basok kaya sakhi phangnakhi yamna thuna maming chalakhi khwaina khangnarakhi kumgi zolon loiraga mayumda chalamdaida chawba unaramkhi ta chawba chak chaminasi nongma khangabukta lakpiyo asum hairambani wafam asimakte aikhoida tamthokpadi tawdana chawbana surprise amani leisabigi makhut tangadawribani haiduna aikhoi cycle tongduna chatliba sini aihakna cycle induna torban yangbi sorok yauraga makhoi mayamga kaungnaringai matamda meragi niyam lairik tarubi abok choinau aikhoina sonu kaujabiga loinana mamanabi thorani sangbanabi balbok mayom amamam paiduna aikhoigi thongalomda lakhi aibu ubada Masubulu na tawzabi abokna balbok mayomdo ingonda piraga hanglakhi mani kadomda chatkadawribana abok thorani sangbanabi naso magi balbok mayomdo akhoide pirakhi aikhoi balbok ta yawba lafoi chu kafoi awathabi kabok ladu kangsubi adu nokna yenaduna chaminarami aina abokta aikhoi sum koiruge tawbani hairami makhoi ani aikhoina sabadu munna
nok mi tawna nungsi na yenglaga hairakhi nganta halau ko aikhoi makha pangna thauthare matam maduda moirang khomgi torban khuning thektagi thumbu thong taraga singjamai yoba torban yangbi sorokasi state highway lambi achobani angang ba cheki concrete thai moirang khomdagi kha pangna chaliba national highway kunthra mapan suba Burma road se matam dudadi khong lambi ni ufulna khu yore aikhoi changchat amada wari sana sana thorakpana singjamai yore thonggi phairel da cycle nga salaga hengan yonbi inedagi lebak hawai angauba paisa amagi leiraga thongda leptuna chana ngaihak wari saraduna noklammi wari gi machak awat paleite singjamai thong thombu thonggumna una makhong oiba athaba upakna khara thaba nakal ani da phairel happa ina mathak kuppa thongjauni lining tho khaidem tembagi mapada sarame singjamai maruoina sing amasung e gi kaithel ni hojiki kaithel gi maruori ba mafam ase matamdu da pat ni tharo thambal salame te khau pat haina khangnarame leba khawai ango ba cha ba hek loibaga aikhoi te khau pat ke atheng bada satpa mana ke laba thambal ama ani amadi irang langba nungsitna yeibada ithak macha horiba ipak to yengna thawal lambi da makha pangna muk thawtharame matamduda manipur pumbagi mising supnagi lak mangatani lambi asida kumai phiong matam natana mi yamna kungna chatte hawa gari passenger puba sugnu tana chenba gari amatani hawa gari kabaso sana konungi maharaj ki yauna ani ahumtani numit khudingi chenba sunate pot puba san gari khara cycle tongba khara sagol tongba amani natana atai di khongna namna chanaba ngaktane aduna aikhoi ining tamna lambi thanna sandoktuna thorame cycle tongba aikhoi bo ina khunma machani haina mina su sanman tawi aikhoi mayeng bam lairembi oyoi na tai thanam laga kongnang lambi mayai hobi lanthoktu na haitharakpana tharo thambal thangjing thanna horaba kakwa pat lale naurem laikai nursing deva khawa yore lamdang asi yorakpada ayuk angan mada haithaduna waithaudagi ngatona tek patik lobe lokmai thanna ngatona haplaga kokthong na duna chakcha mangda nganna teklingaida sana kaithel moirang khom bazar kaithel achauba khwairamban bazari honaba chena haigalaklibi ngayon bi nupi sing thengnathi nupi sing ado chahi 18 kundagi nifumari nifumanga phawbagi lengani manglum living aktani panek pidon singkhatuna selibi khwangda khwangjet laklibi makokta thongliba lukmai do balance kaidana lengdana puraga makhut ani phat haiduna hut leiduna maitana sabada khongna netpagum chena chongna chatlibi sing adugi khwangjet ki fijinna phirana haiduna chen kiba mitki kumaini aikhoina angang oiringaida makhoibu waithau sagol haina laknai madu makhoigi asawbini makhoina tarabadi akampet thangna aikhoide chairei ngayon benupi waithau sagol singase ayambana naurem leikai dagine nga pum thadanaba barap hapagi system leitrengai khong natana hawa gari na chingba transport leitrengai sagol gumna chen batavane natrabadi nga du patuna namat chitpa tadoribane ayuk nganna hogatuna chak ising na chingba thong thakpa imung manungi kopnom macha mawa maku manemgi seba loiramlaga mail mapan lapna leiba waithau pat tamna haithaduna ngaton tikluraga ayuk chakcha mangda moirang khom sana kaithel yaunaba chen khalaklibi maitai jati gi sen thumgi khurji pairibi maitai nupi singi thongna thagatningai ni chingman umang narak mongsong lawai thawai makhoina yaudaba lam kari leiri malemgi itihasta maitai nupi gumna akhang kanbi kadaida leibage awoiba makne maitai nupi singde imagi masak oibini maitai nupi bu lepnamak luna tawpham thokpane hojikte waithau ngaton mutkhre waithau sagol su sian khidre aikhoi asum thawtharakpana Kanchipur langthaban konung lanthoktuna lelong yore matamaduda
naurem lekai makhadagi lilong phawba mi tadaba lamhangni soroki oida mafam kharada thamna thambal salabasu ayama mafamda kanglaba leisang hiden thanga patle soroki yetta matamamada sifai paltan leiramba paklaba lampak napi na isang sang na horaba lang thawan chingdon phawba asang bagali cha thabagum na sandokre lang thawan chingthakta leiba angauba phura amadi chingkhada sanathongi atek akai leibaduna konung oirami haiba takle Kanchipur lamhangda mongphamda yungba cross ani ahum leibaduna sifai paltan leirami haiba khanghale Kanchipur lamhangda soroki manakta mongsongna kupsilaba Gambir Singh Maharaj ki mang phurale yengsin bidabana phurado tek kaire matam madudadi aikhoina madu kanagino haiba phawba khangdre Lilong Imphal Iril Kongba Irong ahumgi tinpham trithane Sri Govindagi avatar kainagi thaibongna langthaban konung tamna lengakpagi isingi khongchatki aroiba panthung phamne Manipurda pangal singi ahanba khunda pham Lilong phawduna chumdring chumna aikhoi usoi pokpi pat phawba thorame pangan khun Lilong matam aduda usoi pokpi romda sandoktri usoi pokpi isingna niknik lawba patne hangam thabi lamhangni subtu karongalonaba waithau singkhongda usoi pokpi gi soireni usoi pokpi yorakpada ningsing lakhe pakhang leisabi singna thajanaramba thungnagadra thungnaroidra khen yengba makhalama matam aduda chatnaramba Krishna janma Thaurani janmada tharo chaba kihom chaba chatpa pakhang leisabi singna yengnaramba khenni ngaiko kainomi yengkhisi aihak cycle lagi kumthare cycle stand thadaduna thamle aduga sorok ko tainaba usoi pokpi gi patpan da hoba zarot pambi ani dagi mana mamam thalaga maring tel hebagi ching mayok nana nongpok ona leptuna zarot mana ani do thukki ki selaga chingbada thukki adu na thokna dare ai harawi momon nokhi makhoi ataiso cycle lagi kumthare aina monda yamna nungaina nokhibadu hoba Chandramani na hangakhi karino nathanda no idubo aigido yanare kanage yanariba ibohalna hanglakhi guniga aiganida se urabase ani je setok phakthokna ba yadri se aina zarot mana thuki kisi ado makhoida ulame o adu oire Chandramani na harakhi hoine hojikti kayam chanariba nahan Krishna janma numitta tharo chabalak minaba adudade magiga aigiga sukchan chanadabane kibaga hekta na thokpane ai thawai kaya da wagre mazu thokna nungai gidra pone hojikti ai kaya da nungai raba nakhoisu yengodana aigide yengdrasu yare Panjina paknai hai Chandramani na khumakhi chawba sarat ibohal patpan na sangsinduna zarot pambi ani dagi sina ai sina ma haiduna zarot mana mamam thalaga mana ani do thokki kisinai sarat ibohal ani gidi amuktang kibada setok phaktok na ba yadana kanna kisinai chawba gidi ahumlak hanna kibabu hekta nan thoknai chawba mathwai kaya nungaite harakhi aigiside nan thokidori male ipai phugi ahumlak yengbabu mangoloide khangdene aikhoina ngasi chalibaside bhai chawbagi ni do uren leiramdadana tok lerani aina nosankhi pung tara tarakle khungang lamda patya da karida leitha huba pantha huba leichil su takre aikhoisu usoi pokpi gi patpan dagi waithau chingon lambi da oida ching yetta suptu karong pat chingphu ching karaga cycle thoropana Manipur Maharaj ki sangom sang kairan pham phauduna waithau thong waithau soiren yaure matam maduda waithau chingon mi tadre suptu karong pat oire aduna waithau soirel yaurabatada mitin taba phangi
สวยเรนดางาพาบะอินจิงบะลูไกบะงาติกปะยนบะกิมยามเต็นดุนาลางบะนัตนะไว้เท่าจิงกอนปุ่มบะเจ็กมกเหลาเดวลำนี่ไอ้ค่อยสวยเรลดาจังดุนาเยงเลยไว้เท่าปัดกิสวยเรนดางาตวนพาบะมุกพะจบดริสาอัตยมาพัมดาปากนาอูบะพังไว้สวยเรนกิสวยปันดากะโบรุกุนดกิเฮนทอมเลปาตกิสวยเรลตัมนาอิสิงอิเจลนายนะเซนทารักเลอิเซลกะลอยนะนะลำเจนตานะตานะดุนเซนทารักปังามายามาดูสวยเรนกิปันดาเทงโลวดาขังดุนจงขลักปังายามาดูนะนุงสามังอันดาลุปากิทักันนงทางกุปปกุมนะอิรังลังนะคันบาดูมิดกินุงายระบกุมัยนี่ขังดุนจงขัดเอาดาบังอาสิงอดุนะอิเซลกะลอยนะนะลูมนุงดาจังดุนะลูอดูปิกปิกทันนะมินิตหงคุดิงกิลูไกดุนะพุงขายมากิมนุงดางาตวนช่างใบไพ่มาดูลุกตาให้บดีอาคันนับจางกิทุมกตะอ้นดุนะนายอนบิสิงอดุนะเลยดุนะไกเทียนนังนับปูขีปาดจาบกิเซงเกามีกุบขรตดาเซนนับปิกปิกทัลเลสวยเรลสิกิมาทังดาทงขามาทังดานิงทีคงปาดเลยสวยเรนดางาตวนพาบังไงฮักยังลำละกะไอ้คอยไว้เท่าทงลานดุนะโอยดาปัดเย็ดจิงเลยบะจิงลำบีดาตั้งเจงคงนางคงเยาระเคจิงยาลำบีมายาเผาบะนิกลาวในเลยรีบปัดกิสิงมาทักตานุมิดกิมังอาลนะยัยบดาอิรังลังบะปัดกิอิปากวางมาดายัยทีวิคนป่วยเรากายนะจิงเยงบดาตามนะพุกมิงหุยยัยทีวิคนสมาสในอินทกละบะมีสิงกิเลยพัมเนมาค่อยบุลอยดาทาระบะมีให้นะข้างในตั้งเจงคงนางคงดาจิงลำบีลอยระดุนะทวาลเกียมทวาลเฮาขับเฮาดุนะจัดลำมีลำบีดาเฮากสวราเรนจัดนะคุรมีทินดนะทวาลตุเรนทงลานดุนะทวาลไคเทนเยาเรนุงทิลไคเทนโอยบนะมีตินเรทวาลตอมจิงทวาลโจวาทวาลอทบปัมมณีปูนิงตัมบกิอรอยบลานสกนพัมลานพัมเนทวาลตอมจิงโอยเดธรรมทวาลโจวาเผาดุนะอทบปัมเยารักปะอารมณ์ทงลลัมได้ทงมาจินดาข้างบกลมได้กิลากปะเลยชาบีปุรักปะไซเคิลหุ่มมารีขักโกกแหกเทงนาเรไซเคิลได้ปุรักปีมาโกกคุมบีเลยชาบีอมันกอรักเคตาเจ้าบ้าก็ได้เดนอไอ้คอยไซเคิลขามีกุมไทยมาคอยสุโรยนะขามีกุมไทยไม่ก็อนสินนะดุนียังไงในหักเล่มินเนเลยชาบีดูนะเจ้าบุตรอนสินดูนะตาเจ้าบ้าไม่ยามก็ได้โยกได้บ้านอให้มายามบีให้คุยดีนักคุยได้หลักปะนี่อะดูกันนั่งน่ะเขาสิก็ได้ด่ายามบีน่ะเจ้าบุตรกว่ามาตับอเมลานะให้รักขี้เอกาสินีตอมบีแต่บุงคุยได้กว่ามาตับอเมมัมลาลุยามบีฮิรังลางีเอกาสินีตอมบีน่ะไอ้คุยได้กว่ามาตับอเมมัมลาลักขี้ไอ้คุยชัวแต่ชาบินะลาลักปะดูดาฮาราวดูนะสุนุยามบราฮิดักมานายาวบราอมัตตยังดนะโกกเฮกหกชินดูนะโปรกเฮกตะไซรัมเมตนาวรวียามบิอุบดาไอ้คุยปุ่มซุ่มสมบัติขี้มาคุยบุปรักลีบาไซเคิลทอรกปะปะขังสิงอดูนะไอ้คุยดามามิดคารับเพียงตุมินเลยยามบินะโคนนรับนะนุงสีนมาฆ่าตารักขี้ตาเจ้าว่าวารวิบยาเดไอ้คอยกอรลีลาอมกีจัตตะบยาดดุนจัตละบันเนงสีนุงทิลตะวดบันเนยาริปกตะมาทั้งนงมามุกเลงบิโรเจ้าว่าอิงักนะให้พัมโตพัมขังดันเลยริงไงดามาคอยไซเคิลทอรกปะยาอิมบิปุรักปะปะขังอดุนะจัสิเทียงระเนมาคอยไซเคิลตรงขัตุนะอดุมเท่าเครเลยชาวินาลาลักปนีให้ดูนะฮาราวนะหกสินกิบปานะดูฮิดักมนาขระเฮนะยอรมดูนะสารัดอิโบฮัลจันดรมณีมกกเงาดูนะอารมณ์ทงไม่ยาดพัมทักเรดาวยาดระบายามบินะเซอร์ไพรส์บีรำละบะเจ้าวะมาจินดมุรุมสวนดูนะมาคุยกิมนักตะพัมทักขีสวนขีไอ้ดีมาสิอุสวยปกปีดาดุมจิงนะระบันนี่ไอ้กีกว่าดูสุนุขระเฮละมาเลยสีจ้าพัลเลยไอ้เนี่ยสมยังทกิบดา
ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯈꯔ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕꯗ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯐꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ 5-6 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯃꯤ: This stone show the enclosure in which Lieutenant C.J.W. Grant, Madras State Corps, with 80 Sipahis of the 12th Burma Regiment Bengal Infantry and the 33 Gurkha Rifles Bengal Infantry, encamped and successfully defeated against the troops of the Manipur state from the 1st to 9th April 1991. Erected with the approval of government by the Superintendent of Manipur State, November 1904, H. Maxwell. Arong Turel Thongthakta Khangabok Yambina Moithem Tawduna Thambiram Lava Chawba Imphaldagi Sagatcharakpa Magi Bhabke Daran Arong Turel Torbanda Pumtoi Toina Ninkhai Khare Mana Pige Khalamba Surprise Yambina Mangonda Piramle Chawba Yethangba Manado Ngangli Mathanta Soli Igi daw sidiba Kwa matapta yawba hidak managi nesa hantarakpa matamda numit chaitharakle chawbagi ngasigi daw matasi atai amuk honaruba kanagani thajadre aduga yaimbi surprise kwa mataptuna aikhoigi puk ithan thangatuna kana amata aram khaurangbagi wa panakhidre gari mamai leiduna Imphal Maigay Panglakle Moirang Khom Yaurabada Biday Naduna Mahay Mayum Maikay Pangnakre Aihak Ithanta Ngasigi Thaudok Sing Ado Ningsing Cycle do Illaduna Yumda Changlaki Kaubalete Ningsing Laki Athopam Kunjinda Kaubilia Pambi Marakta Yumba Nungi Yumbi Aduda Ihoba Lieutenant Grant Ka Manipur Lanmiga Englishing Amaga Chanipan Maribudra Mathoigi April Thagi Ahanba Chayolda Thengnakibagi Wadu Yamna Khangninki Lieutenant Grant Kanano Athopam Gilanda Maitay Lanmi Lusing Kiba Maitay Pathawadu Kanano Aina Khanki Aikhoy Abokti Khanglamgani Mangonda Hanglage Adubu Abokti Kaithel-dagi Halaklam Kiroi Asum Khanna Aina Thongal Yorokpa Matamda Numit Taramdai Oire Ingkolgi Nongpok Singkhaida Horiba Haino Pambi Masa Tamna Nongdang Yarek Naba Pairakpa Chongana Chingbo Uchek Kayana Sirik Khongli Sendang Kayaso Yungi Saijan Mayado Koi Paiduna Yarek Pham Mahum Thiri Nongchup Chingdonda Ngaihak-tang leptuna leiriba Korau Hanba Numitki Ngangra Naba Masyekna Yaibada Liri nungsitna thengbada leng chatliba asangba hino mana singado sana machu loktuna irang langna fajare asomna prakitigi fajabana khara leitaraba wakhalga loinana thongal hek lansilakpada cheng choiba loiraduna imasu cheng thumok paiduna phoksu khongdagi thorakhi ayubada imana hairakhi fareda nang halakpa mani Chak Thongnaba Sing Leitribani Kara Khaidoro Imana Chak Thongnaba Sing Haina Chak Hek Palak Paduda Numit Chupa Ma Chara Helabasu Lamba Khanglamdraba Ise Chak Khanglam Lamlaki Parap Saikanin Silaga Pi Hongdoktuna Singjang Puthoktuna Sing Khai Matamasida Imana Tulasibong Mangondari Mayai Mamang Thonggi Thongba Anigi Mamang Phunga Lairu Leimaren Ka Lining Thau Sanamahi Ka Loina Wai Teithoklaga Dhup Thaumai Kalame Adugi Matungda Saksangda Thongnaba Yansang Semlame Matamaduda Aisu Sing Khaiba Loiraduna Sing Adu Sakhumda Imagi Manakta Thamlore Imada Hangki Karin Jang Thongani Ma Ai Chak Yamna Lame Khara Thuna Thongbiyo Nga Thongniye Nakhoibu Karimta Saraktrabro
फरक तादना अखोई लोइना चरा हेलेदा नखोंग याव कांबुनिना चरा नामत सिटफ मखै चलिनिदो ngammu ngamine matam masida ekhoi baji office tagi kumlakle mahak Manipur State Office ki kerani ni khwaina girani babu haina kawi imana baji gi hongdok na ba khudai mora aron badalan chille baji na phi hongdok laga office ka bada setnaru ba phi phaijom purit kot moja purit moja khongup pumnamak thupsil laga topna phi amangba upuda hapsilaga awang thangba sumang machida imana thamamba balti amadagi isingna makok maru tumthoktuna phajana iruja thoklaga asengba isu taba phi hongdoktuna samjet nongjet hatoklaga tulasi pungda mantra thina thina taret lakhanna koiraga brendarani khuromle matungda imungda changduna lining thong sanamahi imalai maren khurumlaga bokul makhong madan mohon mandir ta na chatkiduna sandhya arti yauroi matam sida imana chakchangda sangduna taramathel langi sandhya matungda aikhoi abok kaithel dagi halaklaga chak ising cha thaklaga aikhoi gi yumda yorakhi masu singi chananaba ngamok mayom mayom purei abok ki ming choinau kawi aikhoina chonu kawi aikhoi gi baji bu pok pasunatte ima gi mama mandon sunatte aikhoi gi baji na ma makauba lekai gi ibubok amana lawbani yumnak sagai tinade ibubok ki yumnak na leima pok pamni aikhoi gi na elang bamni baji na abok te ine han kawi ahum lon bi gi ahan ne macha pokte aikhoi bu yam na lu na tawi abok chonu yai marap hoina wang chawi masa pai adubu maru di khingi masa ui pana mana yole moirang khong kaithenda ibubok gambiron gi sing khong da lek persing aduga mana pu minnarakpani lekmin nagadabada athuba thabak amagi chattaba yadaduna maga mamanaba amaga makhoyani amuk ayukta khopum pangkhibani numit adugi numidang nani jadunang na ising khongdagi mana pubasing phaduna hatkhiba maraibak phaduna ibobok hinghobani moirang khom kaithenda abok ka thangnana phambi mana yonbi abok angang jawbi amasung irengbamgi ine lebak hawai angouba yonbi aboki potphamga mayoknana phammi hirak asuba yonbi ine Ibomcha pakhoi pumba mikou miram phabi posit phabi ngaktani moirang khom kaithendagi kumlakpa ahingi ahanba sarukta aikhoigi yumda yorakpa abok chonugi soifadraba rutinni masu singi marakta abokna khwaidagi hena luna nungsina tawjabasi aikhoigi yamba ahan tachawni magidamak ngamok special tongana yomduna aikhoi uhandana purai madu khangduna aikhoi mayam omsinduna abokta hangi tachawgi kari purai yenge aikhoida su khara piyo abokna nokna khumi hai kaisu purakti e nakhoi mayam ge punna purai basidi adubo aikhoi loina khangi tachawgi special purai abok chonuna tachawbu yamna nungsina luna ningi haibase kristabta lisinga maga chamapan kuntra manga ingda laikai gi drama amada tachawna play adugi hero avimeno sai nungai rabalila ado Manipureswar Maharaj Sursan Suyengki Mahakna Lila adu nungai hero sariba adu phai haina thagat pirami rathi taret ka lan sokna bada ihingna hingsare sathina sokle utnanaba makeup tawraga thorak pata chaw ubada khulaina sokpadagi I tairiba adu thangai sengmani Lila da masunu babu sathina sokhalle haina o khongna kapkhe bhabokna mangonda yengnakhe mana luna tongman baduda tachongna nongma haikhe abo nangna ibo asuk luna tawriba sibo nangna hayeng aigi chawoina polaktuna aibo pangnai nei biragadaba mangreda abokna khumki aidi amuk hanna poklaroida ing lising amaga chamapan kunthra taretagi
नाब हौख्रब ताचौसु मेट्रिक पास तौरब मतुंग चही फादना ख्रिस्ताब्द 1958 जनवरी थादा लेखिद्रे ताचौ सिबदा महक यामना कपखे ताचौगा हाइफेट सक मानब पाखंग उबदा मागी नुंगसिरब मसु अदुनी हाइना लूना नुंगसिना हेक्ता तौई असुमना सिलेटगी लाकपा तादा कुंजोबु ताचौगा सक मानै मसुदुनी हाइदुना मयुमदा लेहनखी लूना तौखी अमसुंग नुमित खुदिंगी मागीदमक स्पेशल ngamok पुरखी ख्रिस्ताब्द 1958 हौगलकपदा तादा कुंजो सिलेट तहनखरे अदुमोइनमक अबोकना नुमिदांग खुदिंग ngamok पुदुना अखोइगी युमदा लाकपदी तोकपा लेखिदे ngasi numidangsu matam chana yorokhi hek yorokpaga masu khuding maming kau kauduna ngamok yeli aigi pali yorokpada haire se mani nangi mayom sida laire se ehak sangsenduna aboki khutagi aigi mayom laure aina pamjaba lebak hawai werame hek lakpaga pothaduna leithokte masu singna ngamok chabado nokna ngaihak yenglamlaga hogatuna akhoi phamung phanung kanthokpi phaijup mon semjinbi kangkhal thabi kangkhan manungdagi kang hoidoi aduga imagi mateng pangboina imung manung wairam sisinbi adudagi akhoi baji ga wari sana phungada ising thanna yauraba khongham pun thangatuna ising lomme aduga imana chak thongba loiraduna अखोइना चाक चारिङैदा अबोक फुंगा मनाक्ता फक्ता फमदुना हिदाक nganthak ama magi wakthau hidak puda panduna prok chingduna thai numidangi chaba thakpa loiraba matungda baji phunga manakta ngai hak phammi aduga khongham pundagi ising asabado ugi khudengda hidoktuna makong makhut hamdoklaba matungda imana hanba hidak nganthakado magi hidak puda pansilaga rubber tongjei machin kon topadu pansilaga prok chingduna thaklamlaga phamungda kakhatkre imana kolik phengdok phengjin loithok loisin tawringaida abok nai khoi pumba mathang khongam pundagi sing asabadu ugi khudengda hidoklaga amamam tawoina khong hambirami chaure pakhang phare khanjariba ai phawba khongkhut hamdokpi adudagi abokna akhoi pumba amamam tawoina famungda pusilaga hipali aduga chaba tumnabani haiduna kubakta mantra sola duna uktanan thari mantra adudi asumna soli ong ho ro so tumuhai guru yathangni aduga tumbada manglak harakna dabani thabak thadu u haiduna thabaktagi mairomda koki lukham phawba kubi kudombi punna paiduna khaidokhali aduga phungawari macha libiduna sik nanbiduna masu pumba mathang tumhalli phaijup supirami kangna chingba haidok piraga kang changdanaba kangkhal yapsan birami asomna masu pumba tumhan khraga imagi thabakta mateng pangbiramlaga mayumda hanki aboki yumga aikhoigi yumgagi marakta yumlon ahum khaktani khalliba ngasidi ikon konna aigi inakta lakhi chak tumnaba mantra solaga pukta nalaga hangakhi mani nakhoi ngasaya yok ekagari tongduna chatkibado kadai phawba chaloi kayam nganna halai aikhoi thawal yauroi numitaram naida halai ado abo arong turelgi awangda athokpamgi khunjinda lampak macha amada kowila pambi manga tarukna ikoi na hoba leitong macha amagi mayaida nungpak ama yungduna lehawi maduda lieutenant grand koba ingres saheb amagi lanmiga maitai lanmi singa ख्रिस्ताब्द 1954 ingda haibadi khongjom lan mamang haujiktagi chahi 50 gi mamangda April thada numit nipani chupna lan thengnakhi haiduna iduna lehawi mafamdudabu lan soknakhi bra abo nang khangobra kana soknakhi maitai gi athoba kana sikhi khanglabadi madugi wari du khara libiyoba
Abok Chono ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯔꯣꯡ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯤꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯔꯦ Sanahal Sengoi Sana Sahi 10 Sure Oza Ibotona Lairik Takpiram Laga Chatkibata Ngairi Maraibak Nung Sibagi Matang Para Amatambi Bada Yauba Slokama Chinpa Punaba Haiduna Munna Yeng Laduna Merathagi Ayuk Nung Sa Tabumbada Sengoi Mangolgi Machi Yamada Pamduna Lady Chinpa Punaba Honari Matam Maduda Sanakhya Yaiskul Lakpa Ayuk Angan Bada Manipur Levi Kulai Karagatung Lare Haiduna Yeng Sinnaba Sanakonung Karuba Halaklame Machanupa Slokama Pana Naba Honari Baduda Hangle Sanahal Karino Nangna Pari Bado Ozana Sanskrit Slokama Chimpapura Mohai Adu Pari Bani Pabung Kari Slok no Parao ta sidana Changsilaktuna Machagi Manakta Pamlere Janani Janma Bhumi Satcha Swagadapi Gaviasi Masibu Kari Haribano Pabong Ima Masung Pokna Pamlamdamna Sartgadagi Suhena Chawi Haribani Maitai Ekoi Pauro the Su Hairi Koro Mana Wangbara Pantho Mana Mahele Malem Mana Lumbara Palem Imana Mahele Palem Pantona Henbara Pokna Pam Lamdam Namahele Pabung Sarga Hari Sibukarino Kadai the Labage Sartka Haivase Lai Singilai Pam Lai Pakne Nong Taktale Nungaiba Pumbana Tillaba Mapamne Anayek Laitaba Aningba Apamba Pumba Watana Pangba Ayinga Samanaba Sidaba Singtana Laiba Mapamne Sartkada Apamba Pumba Hekta Pirakpa Kalpa Brikha Hauri Kuitava Naidraba Parizat Lairang Satli Sartkada Laiba Pumnamak Naha Waidunatale Hanuba Laite Asuk Nungairaba Apamba Chaning Thakning Bapot Pumnamak Panglaba Mapam Sartka Sidagi Ima Masung Pungna Pamlamdamna Heli Haribase Karigino Pabung Sengoi Machagi Mapamdade Mamana Kwai de Gatwebani Mamagi Hakchang Machetna Machawi Bani Pazaraba Machu Kayana Tillava Male Mase Mamanatana Kanana Suhan Mangamde Sarga Gilai Pawano Hanmangam Manate Machapum Namak Mamagi Komlang Amrita Taktuna Hingak Libane Chaurak Libane Mirak Tilak Libane Masi Sargana Wehanbangamde Mamana Machanung Sibagom Jiba Mana Atopa Jiba Mabunung Sibangamde Mamana Machabunung Sibade Mayada Chagada Bapot Ado Machada Pizaraga Machana Madu Chaba Uraga Harauna Noktuna Yeng Libane Mamagi Matambakta Ishing Chachindaba Kong Hamjindaba Macha Libra Maduda Mama Matana Sauba Warauba Tukatjaba Kariyamata Laitabane Masagi Aipanabata Kanba Machana Wabataraga
mana hena waba mamane asomna mamana machabu nungsiba machagi phanabata khanbiba se sartkada phangba ngamba natte aduga sartgadi tarai ne yoba ngamba natte aduna machagi maphamdade mamana sartkadagi su henbane aduga poknafam lamdamna sargadagi kari henbage ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯊꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯔꯒꯗ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯅꯨꯡꯗꯇꯅꯤ ꯙꯔꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯨꯠꯂꯕꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯃꯨꯠꯂꯕꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯦ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯀꯟꯅꯕ ꯙꯔꯃ ꯃꯥꯡꯗꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯁꯤꯡꯊꯥꯔꯤ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯩꯊꯥꯕ ꯀꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯩꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯩꯊꯥꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯐꯤꯗꯝꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯄꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯝꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯖꯤꯂꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯣꯝ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯔꯦꯁꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯔ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯕ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯔꯣꯝ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤ 508ꯇ ꯀ꯭ꯂꯣꯁꯤꯌꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯔꯁꯦꯅꯥꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯔꯁꯦꯅꯥꯅ ꯔꯣꯝ ꯁꯍꯔ ꯅꯠꯇꯅ ꯖꯥꯅꯤꯀꯨꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯔꯣꯝ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯇꯥꯏꯕꯔ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯔꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯏꯊꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨ ꯀꯟꯁꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯇꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨ ꯀꯟꯁꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯖꯥꯅꯤꯀꯨꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯗꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯏꯉꯣ ꯀꯟꯁꯜ ꯂꯥꯔꯁ ꯄꯣꯔꯁꯦꯅꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯟꯁꯜꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯎꯐꯨꯜꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯎꯈꯤ
thawai waraba kansal chekpanda mamai wonsinduna tapna hairakki mang tharakpa lanmi sing asi thong asi tektringaida aikhoi gi inakta landarak lagani thong asibo makhoina khudum chankraba sahar asi tanba ngambagi asa leite madu tarabada thong puba commander Horesasna hairakki taibang panda leiriba mi pumnamak loina sigedaba ngaktani ahana kongi wani mapa mapugi mongpham kannaba mana ningjaba laigi laisang ngaknaba maraiba kidamak khudong thiba aki akhang kaya mayong yaduna sibadagi hena phaba misi ama leibra aduna ingo kansal hek yariba makhai thuna kakthat piyo yanthat piyo thong ase aina aigi teng pangbani ge loinana yekna lanmi thingjage sana sanana thong atingba akuba lambi asida mi ahum khaktana yeknaba lising thingba ngamgane hojik thong asingaknaba aigi oyetta kana lepigane akan baspurias latias na harakhe aina nangi yetta leiduna thong ngakane aina nangi oida leigane thongak minagani nanga harakhe athoba haminiasna legak mapu kansalna harakhe Hovesias nangna haibadumak taurasi yaknabagi chawraba lanmi tengolado mayong yanaba ahum aduna phi takhattuna changsinkraba matungda amuk panthaba tawdana kansalna mang thaduna ataina tung induna khutta singjang thang yochai paiduna thonggi bim singadu yanthat kakthat pahokre matam maduda tuskan lanmi singaduna samudrana ithak hobagom bengun khongbat chamari na bengun khong sarau lalau galoinana thongjin tamna changselakhi ahum maduna thonggi machinda chikna lemna leptuna yaknaba singadu yengduna leirame yaknaba lanmi mayam aduna makhoi ahum khak uba duda hauna nokhe makhoi gi mang thaba lanmi laktage akan balu chingba ahum aunus mayus amasung pikas thang chungoi paiduna song thorakhe amasung akuba lambi adu munnanaba makhoi gi mayok to hosilakhe adubo yaknabagi akan balu chingba ahum adu thauna pharaba ahum adugi makhutta mathwai mangkhre Latias na aunus po Harmisias na mayus po amasung Hoves na pikas po hatke atopa yaknabagi luchingba ahum amaso makhoi gi mayokta amuk hochilakhe makhoi ahum adu su hatokle hojik yaknabagi anokpa khonjel tadre sauraba yaknabagi mang thabalan mi pumba pulap punna hochilaktuna makhoi ahumdagi ta taruk khaktang lapa mafamda leptuna leirakhi amasung akuba lambi adu munnaba honarakhi tindana thumjalakliba lanmi marakta wa ninarakpa khonjel ama tarakle yengthokkibada ure lanmi marak khaina thorakhi lunagi mabungo akanba astur laba khongkap chaukan kaladuna mi usittaba mityeng loinana pidup mari thokpa chungoi lengdayan mahak natana ataina thangat pangamdaba thangpak adu makhutta paiduna momon nokna tuskan lanmi singaduda hairakhe astuna lambi sengdoklabade nakhoi tung ilakpaki roidra adudagi magi thangpak adu makhut animak na paiduna wangna thangat Hovesas tamna hosinke aduga magi leijabi thana Hovesas ki mathakta yamthake Hovesas na yamna heina singna leithoktuna magi thang chungoi na madu ngakthokke adubu magi phaiganda khara soktuna ikheng hathake madu ubada tuskan singna harauna lauke Horesas na leina mikup muktang Harmisias ta ngaramlaga soklaba kaina tawbagom asturgi mamangda songsinduna magi thanghai amukta luhukka konana asturgi mangakadu kakthatke hojik tuskan lanmi marakta naitom thoktuna makoi ahumga lamba pagadabalu chingba leiramde aduna pulap hauduna landanaba tungda leiba kambuna manglomda changsilu laurakhi mangda leiba kambuna tungda khara handoknaba haibadagi lanmi marakta handok hanjin irang langli tanja sida singjang
thang yochaina yanthatpa thadhatpa yaithatpa thugaibadagi thong adu kintharaktuna isingda tagadabagi tharak yanduna leiramme thong tektringaida sahargi lengak pahal sing aduna laurakhe Odysseus handoraklo makoina netliba ubak sing adu kintharakpa ubada Larasius ka Herminius ka anidi handokre adubu makoina hanna yangakpa matamda Hovesius ti thonggi thongjenda mathanta leptuna yaknabaga lan thingnaduna leiramba uki makhoi anina amuk khanna Horatius ki mateng pangge honarakpa matamda thong pumba tektuna ichel thakta takre thawna pharaba Horatius akiba leitana lan thengnari mayong yari yaknaba lan mi lising kuntra gi tengon ahumado tungda kallaba turel gi senne Tuskan lan mi lu singba Maxtus nokfet tawna laurakhe Halo mabu halo Hojik maithire haina nasana yana aingonda changjau Lars Porsenana harakhe makoi ani gi maphamda wa ama phawba khumdana mamai leithoktuna Tiber turende yenglaga harakhe Roman singi mapa saklaba he Tiber turel ngasidi aibu loshanbiro haina thangkhumda thang yepselaga turel gi isingda chongthake thong thude khrabanina Lars Porsena gi lanme Rome changba ngamdana hankhre asomna Maraibak ningba Horatius na thawaina pontha oina Maraibak Rome sahar kanki Babung Horatius se thongna phaikwa mabu turen manungda adum irakna duna sikhrabra mane mahak thongna yamna le Maraibak ningba mi gi phidam nafamne Nong takhibana changjau pana cheliba turel gi akanba ichel nongda mahak chongthakhe maduda Rome gi mi pumbana amadi yaknaba lanmi phawba yauna khanglau launakhe magi soklaba phaibaktagi ina turel gi sing ingang labada mahak siraboi ningnakhe mahakna inung adudagi amuk phawgalakpada magi lohup ubada mahak hingli haiba khangkhe ahumlak suba phawgalakpada mahak Rome sahar torban yokhe lengak pahal singna mabu isingdagi singkhat pekhe manawaina locha pekhe mabu ningsingnaba murti kinbiduna ikai khumnaba utpekhe Babung magumna Maraibak ningba atei leiribra amani danga takpikho masing thingamdana lei Maraibak ningkha tamna thamnaba ayobi awaba khudong thiba kaya mayong yakhibadi Mewargi Rana Pratapni Mewarda Rana Udoi Singna palingaida Mughal Samrat Akbarna Mewargi konung Chitorda landakhe Chitor kannanaba lanphamda Mewargi akan bazai mala amasung patta mapa macha yeknaba kaya halamlaga lanphamda thawai thakhre Mughal na Chitor joy tawkhre Rana Udoi Singh chenduna Udaipurda konung semduna pankhe Kristapli Singhamaga chamnga humbudrani thoida Rana Udoi Singh na siraba matungda machanupa Rana Pratap Singh na Mewargi Singhasan kakhe adubo Mewargi manungda magi lam moina leiribade Arabali chinglakta lam machet amada lan chelakpa Udoi Singh na semgat lamba apikpa konung Udaipurgi manak nakpa chingi lam kharatani lehau chenbalam kaya galoinana Chitor konung yauna Mewar pumbade Mughal ningthauren Akbar na joy tauduna Mughal gi khudum manungda leikhre magi hojik leiriba haibabo hanglaba langai konung leitraba leipak hanna maithiraba ninghannaraba sagai natai naknaba mari mata amasung awat patana thallaba mabuk yaudraba lanmi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯕ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯟ ꯃꯥꯔꯗꯤꯌꯥ ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯇꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯦꯋꯥꯔ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯣꯒꯜꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯒꯜ ꯁꯝꯔꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯏ ꯙꯔꯃ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯋꯥꯔ ꯑꯝꯕꯔ ꯕꯤꯀꯥꯅꯤꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯨꯟꯗꯦꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯒꯔꯖꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯣꯒꯜꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯍꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯆꯨꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯝꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯃꯒ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯥꯟꯕꯥꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯤꯇꯣꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯎꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯃꯣꯟꯗꯨꯝ ꯃꯣꯟꯇꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯣꯏ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯀꯅꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯙꯔꯥꯅ ꯂꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯥꯏ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯔꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤ ꯃꯦꯋꯥꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯣꯡꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯒꯜꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯋꯥꯔꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ ꯇꯥꯇꯥꯔꯒꯤ ꯃꯣꯒꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯆꯥꯔꯧ ꯃꯣꯔꯧꯅꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯂꯟꯒꯩꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯧꯆꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯉꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯝꯚꯜ ꯃꯦꯔꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯣꯡꯂꯦ ꯒꯣꯟꯗꯥꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯕꯟꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯦ ꯄꯨꯝꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯔꯥꯖꯄꯨꯇꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯣꯒꯜꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯔꯥꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯃꯣꯒꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯁꯨꯔꯠꯇꯒꯤ ꯃꯦꯋꯥꯔ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯣꯒꯜ ꯁꯚꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯨꯔꯣꯞꯀꯤ ꯂꯂꯣꯟ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯐꯪꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯣꯒꯜꯁꯤꯡ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯈꯤ ꯃꯣꯒꯜ ꯁꯝꯔꯠ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯑꯖꯃꯤꯔꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯁꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥബ്ꯗ 1563ꯇ ꯔꯥꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯈꯤ ꯃꯣꯒꯜꯒ ꯆꯥꯔꯧ ꯃꯧꯔꯧꯅꯕ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯔꯥꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯣꯒꯜꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯣꯒꯜꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯔꯋꯥꯔ ꯑꯝꯕꯔ ꯕꯤꯀꯅꯤꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯨꯟꯗꯤꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯩꯃꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯄꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯂꯨꯝꯕꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯜꯋꯥꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯦꯋꯥꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯈꯤ ꯃꯣꯒꯜꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯅꯗꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯒ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯑꯝꯕꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯃꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯂꯥꯄꯨꯔ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯚꯜ ꯃꯦꯔꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯎꯗꯣꯏ ꯁꯥꯒꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯔꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑतिꯊꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑतिꯊꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ
Pratap leramdaba ubada Man Singhna chakluk adudagi chak maru ani ahum lauraga Anadevda katlaga makokta haplaga chak adu chadana hogattuna chatki. Amar Singhna luk adu khunbinaba haijabada yakhide. Chalamdaida Man Singhna hairame. Mana kok chikpagi maram ai khangi haina Ranada tamo. Aranba sidi kokhan bangam laroi. Aduga nahakna aigidamakta imangda pukham amatang thambiramdrabadi kanana thambigane. Matam maduda Rana Pratap na haiki. Aina pukham ama namangda thamahudaba adu yamna nungaite. Adubo aide Machal nupibu tarki Mughal da thajaba amasung chamin thakmin naba yaba Rajput amagadi chamin thakmin naba ngamloi. Raja Man Singhna Anadevda katlaba chak maru khara magi koyeta hapkhiba du lauthokraga hairei. Aikhoina isagi oijaba thadokliba ichanisa totki da sinariba si nangi ikai khumnaba ngaknabani hengatnabani khudong thiba marakta leiba pamlabadi leiro. Adubu leibak asidi nangi oiraroi. Aina nangi napan nasibu manghan mangamdrabadi ai Man Singh natredana. Madu tabada Rana Pratap na haiki. Matam pumbada harauna nangi mayong yagani. Nangi nanegi mawa Akbar busu purak pakaw gano. Man Singh chatkre. Magi chakluk tharam balay tong adu tawkhairaga Ganga Jol chaithok tuna sengdokhi. Waram pumbasi amatta sithadana Samrat Akbar da tamki. Madu tabada haifam khangdaba sauraba Akbar na mabu manghannaba akanba lanjang chatharakhi. Kristapta lising amaga chamnga humbudra tarukta Akbar gi machanupa Jobra Salemna Raja Man Singh amasung Sagarji gi machanupa Islam onkraba Mahabat Khan ga loinana Rana Pratap ki mathakta landarakhi. Rana Pratap na magi Chingilan Ban Singh adu thauna pharaba Rajput lanmi lising kunithoi ga loinana chauraba Mughal Samrajya gi lanmi ga lan pakhi. Tampak kilam Chingkhong Chingyadi Mughal lanmi Singh adu athingba yaudana pandana changsilakhi. Kumbhal Mirga koibada mail marifurom pak chauba Chingilamne Chinglambi apak palaite konung tamna changsinnaba Chingilan Bangi Chingkhong amasung Chingdonda Rana Pratap na magi Rajput lanmi thamme magi Bhel lanmi Singh na lirung ten paiduna Chingdonda nung paikhattuna yeknaba ngaiduna leikhi. Rajput kanglok amagi mathangda amana Mewargi angangba phiran paiduna lanphamgi khudong thiraba mafam thiduna hochalli. Pratapna laman khumge haiduna matam changna Man Singh bu thikhi. Adubu mafam kadaida so mabu thiba phangkhide. Adu moinamak haldi ghat ki chinglakta Pratapna Mughal lanmi mayam naikhaiduna Jobra Salam gi manak nakna changsilakhe amasung Salim tamna talang sinkhi. Yot mapakna magi taibot adu ngaklamdrabadi Rajput kita aduna mabu soidana lenglamgani. Mughal langmi Singhna Salambu kannanaba Pratapu palon na ina maron koikhre. Mabu kannanabu hanabada Mewar athoba Singhna mathwai pamudana lamthengnaduna mahakpu yeknabagi makhuttagi kankhre. Rana Pratap ki masada mafam taretta sathina sokle. Maga loinariba Mewargi phiranadu ubada yeknaba pumba amuk hanna hupchilakle. Handakte mabu kanbangambagi asa leitre. Adubo mapu ninglaba man kawa jallagi luchingbaduna hochin khiduna Mewargi phiranadu Prataptagi lauraga paiduna yeknaba Singhna mabu Mewargi ranani haina khanduna mangonda onsalingaida sathina soklaba ningthawadu magi sagol chaitakna lanphamdagi theidokre. Lanphamda jhalla mathwai thakre. Rajput ki thingamdraba thauna Mughal ki yamlaba top guli mamangda kari sukana khidre.
haldi ghat ki lanphamda Rajput lising kuntrani thoigi manungda supnatangi lising nipan khak hinghokhi loinaba amatta yaudana mathanta maril leiraba chaitak tongduna sathina soklaba Rana Pratap lanphamdagi chenkhi chaitak namabo numit chupa mapuduna chalame kanasu yaudana mathanta lanphamdagi chenkhibadu ubada Mughal lanmi singna mabu tanarakhi khulaina soklaba chaitakne tanarakliba kambu aduna Pratapu phangadaurabada chaitakna chingi turel ama lana chongduna mabu kankhi chingi akanba nung amadagi lakpa arangba mangal amana mabu tanarakliba kambu ado magi khuningmaktada leire haiba khangkhi matam maduda magi masagi maronda o sagol higok tongba haina korakhi Pratapna yengthokhibada sagol tongba nupa amakhaktang ukhi mahakado magi manaw nupa saktane mayamung Rana Pratap kanungaina daba maram amadagi sakta Maraybak Mewargi Destrohi Mirai hat oiduna yeknaba Mughal gi michangda lan yauki haldi ghat ki landa mahakna Akbar gi lanmi maraktagi sagol higok aduna loinaba amatta yaudana tarak tarak chenkhibadu ubada magi pukning khangon onki sauningba nungaitaba pumnamak mangkhre nungsibana thumatkre mahakso Pratapu tanariba sing adugi marakta yausinkhi aduga tanariba Mughal lanmi sing adu amamam ta oina taana lengduna hatkhi ikon konba khorasani Mughal adu halaga changsillaktuna mapunsigi ahanba oina machin manaw chejet konakhi mafam aduda chaitak sire Rana Pratapna chaitak ki sayang kupapi do lauthoklaga manaw nupana piba sagol angkara adugi sayang kupnakhi machin manaw ani adugi kurum khajangnabadu kuiramde mathwai nungairaba saktana kudong chaba phangbada machin manaw ani hekta pungani haina wasaklaga mayambada phagi oina mina thawai hingnaba chenba matamda kamdobage haina hanglamlaga Pratap tagi bidai lauduna chatkhi asumna Kristapta lising amaga chamnga humudra taruki July tha Thawan gi taret ni panba numitta haldi ghat ki chinglambi adu Mewar ga thoba singgi khwaidigi hena pharaba ina lokhong oina chelhankhi Rajput ningthau macha chamnga hena sikhi madugi manungda Golior gi ningthau Bamsaha amasung magi macha Khandebao amadi jhallagilu chingba man yaukhre haldi ghat ki lanphamda mai paklaba selemna tha kharagi matungda amukhanna Pratapu maithiba piduna kumbal mer question khre aduga sabas thajinduna sahar adu chai khairami adu moinamak Pratapna hanba leitana matam sangna lan thengnarami mamaida Akbar gi misangda yaukraba habugi deora ningthogi namthak launamna naugun guhagi ising phanhandaduna sijinnaba yaraktrabada Pratap kumbal mere thadoktuna chawandada handokhi kumbel marjoi torba matungda Mughal singna changsenduna Rajaman singna gondanda chakhaire Mahmud Khana Udaipur paishin khre aduga Farid Khana chawanda landanaba kharomdagi changsilakhi amasung sagai gi ningthau macha amana Panwar gi praja singna mangonda piramba mateng punamak thingjanki asumna maikai mari makta mabu question khrabasu amasung chingnung manungda leiba magi aron balot pham pumba Mughal singna lausin khiduna Pratap ki asa ama phawba leitabagum urabasu chingi lamda khangnaba khudam ingit kaya gi matengna magi lanmi hek hek khomjenduna Mughal singna phibam semdringaida ikhang khanghaudana landaduna Mughal lanmi singna akiba pokpa lanong thengnarami asumna yamna hei singna mabu phage khanna Faridna pusalakpa lanmi tengol ama chingani gi marakta thattuna mi ama phawba khaktana tumna hatkhi nongju thada chingi turel pumba himai chona ising chenba amadi marak marakta nong kanna chuba matamda Pratap pothaba phangba natana landi lepa leiramde nongju tha matung ising tungphamda ising ayamba chingda leiba dhatu gi machumna hu chelhanba matamda
ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯪꯗꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯒꯨꯗꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯒꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯣꯒꯜꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏꯁꯨ ꯍꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯐꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯀꯕꯥꯒꯤ ꯚꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯚꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯨꯃꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯖꯋꯥꯕꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯤꯟ ꯄꯦꯛꯐꯝ ꯈꯅꯤꯗ ꯂꯣꯠꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯆꯋꯥꯟꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯋꯥꯔꯥꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯎꯗ ꯁꯥ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯝꯔꯠ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯣꯒꯜꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯜ ꯈꯔ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯈꯥꯛꯂꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯀꯞ ꯀꯞꯄꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯂꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯃꯣꯒꯜꯗ ꯆꯪꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯏꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯕ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯔꯥꯖꯇ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯔꯥꯖ ꯕꯤꯀꯥꯅꯦꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯍꯩꯕ ꯀꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯛꯕꯔꯗ ꯍꯪꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯛꯄ ꯆꯤꯊꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯣꯒꯜ ꯁꯝꯔꯠꯅ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯇ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯊꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯐꯧꯃꯥꯏ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠꯅ ꯅꯧꯔꯣꯖꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯇꯣꯔꯁꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯠꯇꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯅ
मीबु मसागी इज्जत मांगजबा अदु येंगनबा कैथेल असिदा कहलक्ले असिगुमलबा मिंगचत थीरबा थबक असिदगी हमेरगी मचा मसुसिंगना मसाबु कंजरी पृथ्वी पुंबना हंगले प्रतापना फंगलिबा अरोनबा मतेंग असि कदाइदगिनो मी अमा ओइबगी नुपा थोकपा थवाई अमसुंग मखुत्ता पाइबा थंगसांगी मतेंगतना महाकना खेत्री अमा ओइबगी नापल अदु ngaklibani मागी कैथेलदा फौमाई चारिबा महाक असि कया कुइना लेगने नोंगमदि महाक सोइदना सिरगने मतम मदुदा अखोइगी जाति असिना अखोइगी पुंमांग मांगलबा इकोक कोकलबा इरमदम मसिदा थाननबा सेंगबा राजपुत मरु अदु पिबिनबा प्रतापता हाइजरगने मसिबो कनबिनबा अमदि मदुना असेंगबा कोनसेंग ओइना इरंग लंगना पालनबा पुंनमकना प्रतापता मित्येंग थमजरी राठौर की चिठी असिना मी लिसिंग तरागी मपांगल प्रतापता हापखि मागी पिक्थरुरबा मथवाई अदु चौखरहनखि अमसुंग नौहौनना माबु थबकता खोइजंहनखि मोगलदा चंगजबगी वाखल थादोखरे लान अदुम मखा चथरमे अदुबो चावरबा मोगल लामीगी इचेल अदु थिंगबा ngamlaktraदुना प्रतापना मरैबाग मेवार थादोक्तुना मरुभूमिगी वांगमदा सिंधु तंपाक्ता लेरुरगे सोगदोलदा कुनुंग सेमदुना यक्नबगा मागगी मरक्ता मरुभूमिना थल्लसनु हाइदुना मागी इमुंग मनुंग सिसोदिया सागैगी निंगहन्नद्रबा कल्लाथौ मेवारगी पुक्सेल चावरबा मेवारदा लेरगा मिखा पोनगदबगी सरुप मरैबाग थादोकपना फै खनबसिंगा लोइनना अरावली चिंगदगी कुमथरक्तुना मरुभूमि मचिन यौरक्ले मतम मदुदा मपा मपु हक्तक्तगी मेवारगी मंत्री वरक्पा राणा प्रताप की मंत्री भम सहाना मसाना पैसिनजब लनथुम पुनमक प्रताप तकत्खि सनफम मदुदी लानमी लिसिंग कुनमंगाबो सही तरानिथोई चुपना चाब थकपा तोलोप पीबा अमदि मखोइगी खुलाई पुंबा लैबो ओकनबा सनफम ओइरमे मदु हेक फंगबदा प्रताप सिंधु तंपाक चटपा तोक्तुना अरावलीदा हंजिनखि लानमी खोमगतुना नौहौनना यक्नबगी मथक्ता लांदाखि महक मरुभूमि रोमदा चटख्रे हाइना थौवा सादना दरबार केम तौदुना लेरिबा साबास की मथक्ता इखंग खंगौदला लांदादुना मी अमा फावबा खाक्तना लोइना हातखि चेनख्रबा लानमी सिंह अमेत ताना मदुदा लेरंबा अमत्ता खाक्तना हातखि कुंबल मेरदा लांदादुना अब्दुल्ला अमसुंग मागी लानमी तेंगोन तुमना हातखि मसिगी तुंगदा चिंगी लानबन कुंथ्रानी थोइसु हंदोक्ले चितोर नतना मेवार पुंबा हंदोकपदा नतना मान सिंगी लेबाक अंबरदा लांदादुना अंबरगी मरुएबा कैथेल मालपुर सखाइखि उदयपुर सु हंदोक्ले असुमना मरैबाक मेवार निंग तन्नबा खंगमद्रबा अवाना कया खांगदुना मोगल साम्राज्य का लान थेंगनखि चितोर हंदोक ngamdre haiduna mapunsi chuppa charugi phamungde hepkhe unagi patrada chakhe Kristaptuli singamaga changa maribudra taretta Rana Pratap nongakhi Babung Rana Pratap se thongna phaiko magumba miyama pokliba jati ado maraibak phaba magul leiba jati ni aduna मालेम पुंबना राजपूत जाति व सिंथा नरीवने मेवार के राणा प्रताप ते अरच्य पुरुष ने मरैबाक निंगबा मी पुंबगी फिदम नफमने अइना अबोक्ता हाइखि रोम लेबाके मरैबाक निंगबा होरेसस अमदि मरैबाक निंगबा मेवार के राणा प्रताप की वारी से ताबदा ओंथोकना नुंगाइख्रे अबोक्ते वारी असि कदाइदगी तारकपगे पाबुंग सनख्याना लीब वारी पुंबा यामबुंगना अखोइदा मुक लिबिदना मखाताना लिथबिरोबो यामबुंगना पाबुंग सनख्यादा हंगतखे पाबुंग अखोइगी लेबाक मैत्रबाक मणिपुर असिददे मरैबाक निंगबा मरैबाक की दमक थवाइना पोंथा पीखिबा अमत्ता पोखिदब्रा करीगी पोक्तने मैतै अखोइसु मगुन लैरबा जातिने मखोइ खरदंगी वारी लिबियो पाबुंग
ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯛꯇ ꯐꯤꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯆꯤꯡꯊꯪꯈꯣꯝꯕ ꯀꯔꯇꯥ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅꯤ ꯃꯦꯋꯥꯔꯒꯤ ꯔꯥꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀꯨꯝꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯋꯥꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯪꯗꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ hana hana landaduna yeknaba awabu maithiba pikhiba maraibak ki ning tamba ngakhiba maraibak ningba thobani Kristapta lising amaga satret yangkhai nipan maidingo maramba gaura syamna palingai chingthang khombana jubaras oiringai da awana landarakhi chingthang khombana samjokta awaga lan thingnai awana lakcharaktuna ning handораktuna kakchinda muk thingnai maduda awana takhairakpadage maitai lanmi kaire leibak tae chingge hokhunda lotuna khangki awasingna numit mapanni khak leramlaga maraibak tahanki awasingna satkraba matungda chingdagi kumlaktuna khunlingi maning tamna pali chahi mangagi matungda Kristapta lising amaga satret humpu humdoida chingthang khomba Manipur gi phambal kare masena pokpa mamakna ningthau oirabada yamna harauna asa yamna chauna moirang ningthau khelemba mamak ningthau na balaki wayenbam khelemba landa thobalu chingba moina khelai nungnang tel heiba haina khangnaba chingthang khombagi mamaga pokminnaba mamabu mayambung maidingu gaura syamna moirang ningthau hapki pham langda phamalaga chingthang khoma maharaj na hairakhi ma maibungo moirang ningthau nama kida lengbirakpabu kari waram leibage imak ningthau ebungo iningthau maidingo chingthang khomba imak ibungo na maitrabaki phambal kabada yamna harau jaduna nungaiba phongdokpa lakjabani ichemsina pokpa imakni aina niruba pot harau na pirakani khanduna pikraba pot amakhaktang su nijage lakpani lengbirakpa nungaijai haibiu karino mama ibungo imak ibungo maidingo nayambung ibungo maidingo morambana mamabu moirang ningthau hapirame kaya nungaire aduda moirangi lamdi pikpanina masigi chathok yamde lengak sasan ningba thungde imak ibungo gi lam maitrabak ti chawido aduna imak ibungo gi maitrabak asidagi lam machet amatang chinga phawbasi moirangda khara pibiyodoi ningthau ma maibungo moirang ningthau irai paki lamdi pithoknadi imak ibungo iningthau chinga phawbasi amallabasu lokpa ching phawbadangdi pibiyune ma maibungo irai paki lamdi pithok haidene iningthau ibungo kitang si phawba pibiraroidra ma maibungo moirang ningthau ipa ipugi haktaktagi chanarakte ahumlak hanna haijaraba phawba imak ningthau iningthau na yabidre phai hairamlaga hogatuna mafi ahumlak kallaga thuna yangna konungdagi thokre yanggoi sagol tongduna sembang paibagom moirang maikei pangkre mamaga pokminnaba mamani haiduna tanahandre moirang ningthau khelemba thauna phabatanatana achauram kaba pamba mini mahakna chingthang khombabu makhai leitana ikai nungsi anana sauki laman khumge khanki
mabu tanthokduna Manipur pumbagi mapu oige ningki thinde mahak awa laibak yaukhre awa ningthauda changjarure mairingo chingthang khombabu Manipurdagi tanthokpiyu haijarure yavire awa langarakle Kristabta lising amaga satret humpumari da wakching thada chauraba awa tengon tumu yaurakle moirang ningthau khelem basu awaga loina rakhi Hari Charan Senapati na tumu kaithen da awaga lan soknabada maithiraduna maitai tengon ninghanna rakhi mairingo Pairengi kunipani panbai rai numitta awalan thengnaba chali kakching da tengon sai charuna pan saduna numit kayani muk thengnakhi mangda yamlaba awalan miga akan malan paringai da tunglomdagi moirang lanmi takselakhi Babaji Haridas Balakchan Nakan Mahazari Athoba hum lanpham maduda thawai thakhi tunglomda landarakhi moirang ningthau khelem bana Ibomcha Durlap Sai Lokrak Pahazari Chinga Khanba Hinau Hanba Sanglen Lakpa Sri Ram Luching Mamari Sigaloinana Manau Nupa Chandramani Bahatki Maitai Tengwal Tom Kre Chingthang Khomba Maithire Mathwai Hingnaba Chele Matang Asida Ibro Ibongo Kham Thengna Waki Yeknaba Wa Moirang Lanmina Jingman Khaktana Mabu Thiki Tanaki Hak Sienma Manai Kradanga Loinana Mayang Lebak Tana Lan Chenbada Tongzai Marin Lambida Khopum Nungba Kambi Ronda Awang Moirang na That Krabada Lematak Tagi Tangan Langdan Mai Sarui Chakot Long Lanthok Laga None Taki None Kulakpana Mamangai Dagi Molo Mamadagi Kungi Namung Bamatamni Haiduna Kundagi Mapan Tolakide Mitopso Kun Manunga Changhalamde Ningthemna Manai Khara Thaduna Chengchak Khara Pirau Haina Haihalabasu Lairaba Kunni Leijade Haiduna Pirakhide Numit Chupama Angamba Ching Lambida Lakpagi Waraba Aram Khorang Bana Choktharaba Saram Chadat Naraba Landa Maithiraba Langaiduna Chelakliba Masagi Lanmi Tengon Tum Kraba Yeknabana Koitan Tanabada Lona Thawai Hingnaba Cheliba Marol Maral Taklaba Ningthau Marai Pak Maktada Magi Prajana Usit Pidraba Makhoi Thitlaba Maidingu Nabadahuna Mabukning Nunghiknana Haiki Pai Laitava Shengba Makta Wairabadi Pare Laina Pining Daduna Pidaba Wairabadi Nakoi Kunasi Saktung Pidung Daba Wairasano Tangai Sheng Namak Nauda Ibongo Chingthang Khomba Lai Nido Sahi Edudagi Hona None Kun Chaba Oknaba Pau Thokhidre Amuk Panthava Taudana Saram Chadat Naraba Kambu Ado Irang Turen Landuna Suklaba Ching Lambida Lokhambi Tana Chatki Tenglaba Hingda Lokhambi Yorabada Maira Paiduna Ningthembo Oklami Araiba Pan Alu Mairen Puthokduna Makoiba Chara Nong Khannahanki Ahing Aduma Lokhambi da Pallaga Ayuk Anganbada Kebu Ching Maikai Pangkhre Atha Padagi Yengbada Lafu Tharogum Maton Tumna Nong Thakta Haigat Kiba Chingkhong Dadi Umangi Umang Mongsongi Mongsong Nungai Nungai Ngaktani Yebado Ibongo Chingthang Khomba Maidingo Hak Sienma Manai Kharaga Loinana Urak Warak Narak Mongsong Lituna Lambi Haidoktuna Leisinna Pumam Mamba Mapham Lanthokduna Haigalakpana Khara Wangkhalakpada Nungsa Mangal Phangle Leisin Chingkhongda Lehore Phajaraba Thelama Yaure Chinga Muk Kaningai Leitre Kebu Chingdon Yaure Harigi Ning Lam Kunugi Kukruku Takhidre Kebu Chingdon Phajaraba Kunjabonni Chingdon Asida Horiba Asat Palai na Yom Lava Nageswar Pambi Marakta Usek Langmoidong Singna Koipai Paiduna Sanari Ayuk Kinungsa Tabum Bada Ibudau Ibongo Maidingo Chingdol Thakta Leiriba Chauraba Nungzao Ahumdugi Marakta Khwaidagi Ngamba Khwaidagi Chauba Nungduda Kakhatkre
nungzau thaktuda phamduna nagesor pambi lakta koi pai paiduna sanariba usek langmeidong sing yengduna ngai haktang potharaga lepkhatuna maikei mari onduna kuyeng yengi nongpok lomde yenglubada jinglon kaya lana hundoklam laba yeknabana mulhauraba pokna phamlamdam ima manipur ningsinglubada nungol hali mon khali aibo irai pak manipur yeknabagi khuttagi amuk hanna kanba ngamlaroidra irai paki praja singna aibu nungsibidrabra kanba makhai khalluraga ibda ibungo maidingo ken chang lai gi shakti yenglage ninglakle ibda ibungo maidingo chingthang khomba kebu chingdon da leiba pak chawraba nungjau thakta mamai nongpok onna tabak paiduna leplaga hauna lauke tabiyo taibang panga chatta jiba pumba tabiyo mitna udaba lai pumba tabiyo maikei ngakpa lai kaubro kaunu loya rakpa tangjing marjing wangbren khana chawba kangbiu numit tha thawan michak chingthang khombai hakna pokna pham lamdam ima lebak manipur gi yekna ba pumba tan thoktuna irei pak iramdam kanba ngamloidaba leirabade ngasi kawba numitta lamlen khebu chingdon nungjau thaksida timen taron khawsaba sida khongpham choiduna chingkhada onthaduna yaibi thawai mangbo oikrasano karigomba aine yeknaba pumba tan thoktuna amukhanna manipur sanalai pakta panduna irei paki seba towa phangma ngamgaraba oirabade khongpham na machoidana chetna lep khawsaron suna khawsaba ngamba oijage ibudo pakhang mana sakine Sri Govindagi nongdamne asumna hairamlaga nungjau thak aduda ibuda ibungo maidinguna chongna maramacha achauba nusepna chingba khawsarol mapan suna mak khawsakhe masa pumba humang pumlup ke awoiba mak khongpham na matang phawba choidana chetna athot palebak ta khongna net pagom khongpham nai na lengdana khawsakhe ibudo ibungo gi khongol kebu chingdon da leiri yamna nungaina mabungo Sri Govinda amadi mabudo pakhang ba thagon aduna nungjau thaktagi lengtharakhi thogoloi singa chayom thoktuna chaminakhi matam maduda athapada tamna kowi uchek amana tam khonglakhi ibuda ibungo chingthang khombana lepkhalaga tara chak adu chakho mama makhubak ta thamlaga khut tingthoktuna hairakhi chingthang khomba ai hakpo aigi irei pak praja singna nungsibiba makta oirabadi he chekla tamna aigi khuttagi tara chakse lauduna charo law angakpane tamna kobi chekla ma paisilaktuna yodaugi sana khutta tongduna chak chayomdo machinna lauduna chakhi numit chaitharaklabada ibudau ibungo chingthang khombana thogal singaloinana kebu chingdondagi kumtharaktuna akhoi tamna khongsan khare akhoi khulakpana khungi panthongda oklame amasung chana thaknaba su silame akhoi khulakpadagi awa moirang samuga loinana lukami yorakle haiba pau phangbadagi amuk panthaba tawdana akhoi khunawromda gwai turel lanthokhe gwai turen torbanda paklaba leite manaraba thel aduda ateng khulakpana ningthembo oklame mafam asi yorakpada idhau sanakhyagi langoi sagon khunetcha chingdum macha amada karubada onthaduna sikhi ibudau sanakhyagi sana pukning yamna nungnangkhi adubu gwai turen torban fajaraba thel asina ningthembo pukning sumatkhiduna mafam asida mayang ningthongna thakiba laibargi pau ngaiba oina nongma nini dang pankhige haina sana pukningda khankhi ateng khulakpana ibudau sanakhyagi damak unana kuppa sangai ama sare asumna numit khara lamdan khi
kaboi moi tai haina khangnaba maitai ningthongna leiramba mafamni haiduna barak torban leitem manaba thel asibu matam adudagi hona taiji sing haina khangnakhi mafam asidani ibdau sanakhyagi haksenba guru macha mubi sarmaga ateng khungi khunbugi macha nupi assembly-oga khangnakhiba mayang ningthaugi mafamdagi nungaiba pau taramde idau sanakhyana pukning pelamde tekhau yaurage ningduna tekhau da laibar thakiba numit adumaktada akhoi khulakpana tharakpa pau yaurakhi awang moiranggi lanmi akhoi khun yaurakle makoina purakpa samu ama khunja singna halubadagi akhoi khun khuntakle yeknaba awa moirangna gwai ture lomda haithakre amuk panthaba tawdana ibadau sanakhya ateng khun phauduna mayang leibak takhi mayang leibak yaurabada ibadau sanakhyana tungilakpi khongun lirakpi maharani akhaga majaibunga hemchandra jobaras ka unarare adubu unabagi nungaiba do kainabagi yukhalna khanjin khre khanghaudana maharani akha majaibunga hemchandra jobaras animak mayang leibak ta nunga khre loinaviga senaraba machanupaga kainaraba marol maral taklaba yeknabana mareibak munbi horaba ningthau ado tekhau ningthau sargadev rajeshwargi manakta changjafam lauduna leikhi asomna kristapta lising amaga satet humputaruk ing hogalakpada ibadau sanakhya singthang komba tekhau ningthau sargadev rajeshwargi lebakta sairangduna leikhi adu phawada magi awaba kudong thiba pantheng yaudri yeknaba wagi makha pona manipur lebak ngakliba khelembana tekhau ningthauda chithi irakhi महाराज की संगाई दे लैरिबा नुपादो सिंथंग कोंबनते सासिन्नबने दंडी पिबियो नत्रगा फादुना मणिपुर निंगथौदा सिनबियो केलेमना मसाबु मणिपुर गी निंगथौने हाइजे सिथि अदुना इउदौ सनख्याबो तेखाउ निंगथौगी मबुक्ता चिंगनबा पोखल्ले लेबाके अंगम मथौ सिंगा तानरबदा मैतै निंगथौदी लाइगी मचानी हाइने लाइगी साखी यंगलसी अंगाव सामू फालसी हाइने लेपनरे सर्गदेव राजेश्वरना वफमसी खंगलक्लबदा इबदौ सनख्या लोकोपद लेन तारे अवाब खुदोंग थिबा पंदोम लोमले मथंत खंजखी अइबु सामू अंगावबा मथक्त सेंबांग पाइबा यादबा सिबो फाव हाइरिबा सिदे अइबु सामूना नेखाइदुना सिरसनु हाइबनी अहाक सिबदा करिसुना चुंगदे अदुबु अहाक सिबदा इपा इपु सेंथबा अमदि मखोइगी मिंगचत थीबदी सोइद्रेदको वमन खिबना हा हा गोविंदा अइबु कमदौ सिबा हाइरमलगा नुंबंगना ज्ञान मांगदुना वंथखरे असुमना ताइबंग मालंगदा लेरिंगै ममित्ता संसंग न उखी मान निंगजबा इष्टदेव गोविंदना सना फिगे थोन धरा चुरान लैतेंग खुत्तबासी पाइदुना ममांग मक्तदा लेप मोमो नोकना हाइरखी नुंसा थिगनो चिंथंग कोंबा अंगाव सामू अदो अइना फाबिगनी अइबु मुन्ना येंगो हयेंग नंगना मणिपुर निंगथौ ओइदुना पालबा मतमदा अइगी मूर्ति असी माना निरूपण तौदुना इरात पूजा तौजौ इबदौ सनख्या ज्ञान लाकले मिकप थोकले अकी अखंग लेखिद्रे सामू अंगावबदो करिसु ओइदना उखरे अकी अखंग लेतना थौना फन संगसेलक्लेबा मखुत खुलाई पाइदबा इबदौ सनख्या उबदा अंगाव सामू तेखरे तेखाउ लेबाकी मिया मांगदा सामू अदु फादुना तोंखे तेखाउ निंगथौ चिंगनबा कोकले लूना तौरे काटा मिंगथोल पीदुना इकाई खुमनरे इबदौ सनख्यानसो मयामुंग इबुंगो मैदिंगो मरामबना पोकपी मजाइबे मा फोंगदा लोकपीबो तेखाउ निंगथौ सर्गदेव राजेश्वर थाजदुना ngai sen oire Manipur dagi langaiduna chelakpa sahi ahum suba Kristapta lising amaga satet humputaretta tekhau ningthauna pangba tekhau lan mi lising marifu ga loinana
Manipur da landaduna awasingbo maithiba piduna ningthi turel wangma lana tanthokhi moirang ningthau khelemba magi tunginba moirang pumnamak khari labukta halaga moirang makok pumnamak moirang khomda phumki ibudau singthang khomba maning tamlaba Manipur gi ningthau oire adubo sangai thelda konung oiringai leitadringai da Kristapta lising amaga satret humphuni panda awalan garaktuna numit kunni lanjena khi masigi tung chahi ani leiraga Kristapta lising amaga satret humbudrada langarak pa wasing ningthi khongbanda maithiba piki awalan mi chatret hena hatki masigi tungda awalan garak khidre ingna chikna maning tamna Sri Sri Govinda nirupan tauduna chahi kunthra hena nungai na panki khangedana uredana ibudau sanakhyagi ninghannadaba thauna adu pabung aishu ibudau sanakhyagumna ninghannaba leitana ireibak Manipur gi ningtambada singnarakpa yeknaba pumba hatkani lan tawni mane madumak tawgadaba ibudau sanakhya maidingu chingthang khomba baiga chandra karta maharaj ti yeknabana hanna maithiba pirabaso awaba khudong thiba kaya mayoknarabaso ninghannadraba hanba naidraba thaunaga loinana hanna landaduna yeknababu maithiba pikhiba mewargi rana pratap kumna mareibaki ningtamba ngaknaba honabada mathwai kathoklaba singgi phidam nafamni irei pak pokna pham lamdam mikha ponba yaroi maning tamgadabani haiba sigidamak thawai pamudana yeknabaga lantheng nakhiba mareibak ningba mi kanglup ama sahi taret khuntak pamatamda thorakhi makoina masagi oijaba thidana mareibak kidamak kathoklambana Manipur haiba ming asi mudlam gadabadagi kanki makoi edudi ibungsi Hirachandra magi khongloi maitai pathau angom subanath akoijam khamba mayeng basyam moirang them labanga elangba amu amasung amudon aduga Sarjut Gambhir Singh Narsingha machin manau amasung Manipur levi tengorni babung chahi taret khuntak pa haiba sikarino kamdongna thoki bage Kristapta lising amaga chanipan taramapanda awana landaraktuna maidingu Marjit Maharaj pumaithiba piduna Manipur leibak awana khudum chankhiba kumdagi Kristapta lising amaga chanipan kunmangada maidingu Gambhir Singh Narsingha machin manauna awabu maithiba piduna ningthi turel wang malana tanthokhiba kum phawba sibo chahi taret khuntak pa haina khangnai maramde awana ot naibada maitai amata Manipur tampakta khun lingduna panba ngamlamde mi leitraba Manipur tampak uwa narak mongsongna thallaba lamlaki sa kaina leifam umang oikhi pabung sanakhya awana aikhoi maitai bo kayam thina ot nei khibage kari maramdagi awana landarakkhibano makoina ot nei badu thingbinaba maitai athauba amatta leitrabra maitai singdi kadai da leikhrabage yamna sathina ot nei khrabajatni handak makoina Marjit Maharaj ki matamda lepak kasida landarak paside makoina lakchaba sungam ngamdraba maitai haiba jata se male masida thamlaroi pumut muthatlage haina tawrakpani wakching thada awa senapatina maitai la kahum hena phaduna makubakta yairi lengduna awa leibak tana hoiduna pukhi awa senapatina leibak chaba awalan mi lising ani ga loinana au maitai singbo ot nairame mamagi mathadagi macha mullaga langkhalaga tana lengduna hale angang kaya imungdo hoijelaga thong maning mamang lonselaga manungda morok mai thaduna hale asumna maitai haiba jati asi muthanna bo honarakhi maitai kayana chinggi haukun kongjai kabui mau maram tangkhul chothe kom makoi gi ngai leiba mafamda thaiduna leinakhi kaya mana umang wamang
चिंग मानदा लोटुना हिंगनखी उमंगदा लोटखिबसिंगना अवाना तारगा फागनी कीबना अकप्पा अंगांगी मचिन मेलमी गंभीर सिंह नरसिंहा यावना मतिक मगुल लेबा मैतई निंगथौ मचा कया अमसो मार्जित महाराज की थौसिलना मणिपुर लेबा ngamdaduna हानना मयांगदा तखेलदा तेखाउदा लेनख्रबनी अवालान मीना तेंगबांगबा मार्जित महाराज की मखुत्ता माइथीरबा चौरजित महाराजना मनाई मसलगा लोइनना मयांग लेबाक्ता लांजेनदुना लेरमे अवागी मखुत्ता माइथीरबा मार्जित महाराजसो मयांग लेबाक यौरख्रे अदुना मणिपुरदा अवागा मायोंग यादुना लान थेंगनबलु चिंगबा लेरमदे अदुना अवाना मनिंग तमना मचोई मचोई तारबा मैतई सिंगबो ओत नैरमे खुंताखलमे मैरिंगो चिंथंग खोंबा कटा महाराज की मतिक लेरबा मजाइबुंगो पुंबा ममा तिनदबा चारोनबगी निंगाई तौनबना फंबाल मिकाबा ngaकने कांगबो नाइदुना मुक्नबना पुंद्रबा मैतई फुरब मपांगल हंथरकपा मणिपुरदा महाराज गरीब निवासना लाकनखिबा अवाना लमन खुमनबा लांदारखिबने मणिपुरदा सही तरेत खुंताखिबा सिसो मार्जित महाराजना मणिपुर की फंबाल मिकाबदगिने कटा महाराज की तुंगदा पानबा लवन्य चंद्र महाराजना फंबालदा सही अहुम सुरकपदा सगोल कंजई सानबदा सोकपगी नामादा फंबाल मिकाबा मनावैबंगो मधुचंद्रना मयामबंगबो अदुम लोइसिंदुना मणिपुर की निंगथौ ओइखि मधुचंद्र महाराजना फंबालदा सही अहुम सुरकपदा फंबाल मिकाबा मनावैबंगो अनि चौरजित मार्जित सही मंगा निंगथौ ओइना सि हाइदुना लौतुनदुना पुन्ना लान हौदुना मधुचंद्र महाराज पुतान थोक्तुना चौरजित निंगथौ ओइरे मार्जित न जुबरा सोइरे मथंग चही कालेन था निंगथौ खुबम हंजनबा लानगारकपदा मधुचंद्र महाराज तामुपन गिलान फमदा नोंगाखि फंबाल मिकाबा मार्जित चही मंगा ngaibang amlamde Christoph Talising amaga sanipan subna taruk चौरजित महाराज न फंबांदा चही अहुम सुरकपदा मार्जित न फंबाल मिकादुना लान हौरुबदा माइथीरदुना अवाले पाक्ता चेनखिदुना अवा निंगथौदा चंगजखि अवा कोनुंगदा चही तरेत लेदुना अवा निंगथौदा हाइजखि मयामबुंग चौरजित महाराज पुतानथोक्तुना माबु मणिपुर की निंगथौ हापियो अवागी मखा पोनबा निंगथौ ओइगे कबो तंपाकसु पिजगे हाइबदगे अवा निंगथौना लानमी लाख कमा अवा सेनापति के लोइनना पीदुना ख्रिस्ताब्द 1913 मैतई लेबाक्ता लांदारखि मैरिंगो चौरजित महाराजना कक्चिंगदा नुमित 13 चुपना लांथेंगनखि अदुबो मसिंग यामलबा अवा लानमी थिंगबा ngamkidre लांदा माइथीरदुना चौरजित महाराज मयांग लेबाक्ता चेनखि मार्जित महाराज मणिपुर की फंबाल कारे निंगथौ हेक ओइबगा मतिक मगुल लेबा फंबाल तालकपा याबा निंगथेम चा पुंबा लोइथोकनबा होनरखि अदुना इबुंगसी हिराचंद्र चिंगदा खोंजाइरक्तना थैदुना लेखि गंभीर सिंह नरसिंहादी मयांग लमदा चेंदुना लेखि मार्जितना अवा कोनुंगदा अके अमौ मरक्ता लेरुबना कोनुंग फजहनबदा अवा निंगथौगी संगाई लोपाना कुप्पगुम महाराज की संगाई लोपाना कुप्खि मदुगिदमक्ता निंग तंबा निंगथौगुमना अवा निंगथौगे अयाबा याउदना कबो तंपाक्तगी उ याले मसिगिदमक अवा निंगथौ साउदुना लेरिङैदा अवा निंगथौ सिरदुना मचानुपा मागी मरुप अदुना सिंहासन राज अभिषेकता माबु याउनबा हाइरकपदुसु याउखिदे मरम असिना अवाना मार्जित की मथक्ता लांदारखि लांदा माइथीरबा मार्जित महाराज मयांग लेबाक्ता चेनखि मणिपुर चही तरेत खुंताखि मसागी वैजबा थीदना इरैपाक मणिपुर न मनिंग मखा तमनबा थवाइना पोंथा ओइदुना येकनबगा लांथेंगनखिबा मैतई निंगथेम चा अनि हिराचंद्र अमसुंग नरसिंहा मरैबाक निंगबा मीसिंगी फिदमना फमने मैरिंगो लवन्य चंद्र की मजाइबुंगो इबुंगसी हिराचंद्र ख्रिस्ताब्द 1919 की लमता थादा खोंजाई हाउदगी कुमलक्तुना अवाले पाक चाबलान मीगे थेंगनखि अवाना ओत नैरबा मैतई मणिपुरी कया कनबिखि महकना मैतई चाक चेनबा मरैबाक निंगबा 54 खोंगतुना अवाले पाक चाबलान मीगी मथक्ता लान तौखि
अहानबदा मोइरांग ताना माबु फाबा लाक्पा अवालन मी चमगा खकदो महकना मैतै अथौबा सुबोनाथ लबंगा खंबा श्याम अमसुंग अमु एलांगबगा पुन्ना लानबादुना माइथीबा पीखी अवालन मी चनी हातखी अरेमबना कायदुना चेनखी दाकु निंगथौ हाइना खंगनबा इबुंगसी हिराचंद्रबु कीबना अवालेबाक चाबलन मी चेंगचाक खोमबा मपान थोकपा ngamlamde इबुंगसी हिराचंद्रना अवागी मखा पोना मणिपुर की निंगथौ ओइरोनी हाइना लाकपा मयामुंग इबुंगो युमजाव ताबबो मागी मिचंगद यावहंदुना पुन्ना हयल गिलांदा अवालन मी कुन खक हातखी मचिन मनाव अनीना मोइरांग खोम अमसुंग खोमिदौ किलान फमदा कक्सिंग गिलाकपा अवालन मी तुमना हातखी सिंगजमैद थेंगनबा लांदा पाथौ लबंगना अवा सरदार अमुपाल पाबो हातखी असुमना लेप लेतना हियांगई था फावा था निपान चुपना लान तौदुना लेबाक चाबा लानमी ताक तुमना हाचिलकले सेनापति कनेवन गी लानमी तुम सिलकपगी वा दाकु निंगथौगी पाव अवा लेबाक यौख्रे तिंदना अवा सेनापति पखावन अवा लानमी लाक कम पुरदुना कक्सिंग यौरकले हिराचंद्र अमसुंग युमजाव ताबगी अपिक पलानमी मचाना अवा तेंगोल थिंगबा ngamdre थौबाल चिंगमांगदा सोकनबा लानफमदा हिराचंद्र की खोंगलोय अथौबा कया मरैबाक किदमक थवाइना पोंथा ओइख्रे इबुंगसी मचिन मनाव मयांग लेबाकता चंगखी मैतै चाक चेनबा मतेंग पांगनबा अमुदोन सिनरमखी मसागी ओइजबा थीदना ममा लेबाक निंग तमनबगिदमक वासक लौदुना मथवाई खुबाकता हापतुना यक्नबगी मथक्ता लंदादुना यक्नबा अवाबो निंगथी तुरेल वांग मलाना तांथोखिबा मैदिंगो नरसिंहा मरैबाक निंगबसिंगी फिदम नफमने मैदिंगो मार्जित की थौसिलदगे मयांग लेबाकता थैदुना लैखिबने मेरै पाकदुदा नोंगमगी सरा तानबा नोमदुना हिंगलिबा नरसिंहा यक्नबा अवाना मणिपुर खुदुम चनख्रे ताबदा थमोय कायरमे मरैबाक मणिपुर बो मतौ करमना निंग तमहनगदगे हाइबा वाखलना नुंगनांगलमे लेंगोंदबी पात सितुना लाइगी खुदम येंखी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की मतेंग फंगनबा गंभीर सिंह लोइनना तेलाइन सिंह दलैबा वागी लानफमदा लांदादुना अवाना फाख्रबा ब्रिटिश ऑफिसर कनखे मधुगिदमक तोविमल खंगबोइना मणिपुर लेवी लिंखतपदा कुसुकुलाई मतेंग पांखे गंभीर सिंह नरसिंहा मचिन मनाउना मणिपुर लेवी तेंगोल पुदुना अवा पुंबा माइथीबा पीदुना मरैपाक मणिपुर निंग तंबा लेबाक ओइहनखे मैदिंगो गंभीर सिंह मणिपुर की फंबाल काखे नरसिंहा सेनापति ओइदुना मणिपुर की यक्नबा पुंबा मांगहनखे कुंताक लोरबा मणिपुर अमुक हन्न सेमगतुना मही मरोंग चुमलबा नोंब कन्बा मीना थल्लबा लेबाक ओइहनखे ख्रिस्ताब्द 1953 मैदिंगो गंभीर सिंह नोंबाख्रबदा महाकना फंबाल काबदा यत्पीनबा कनामता लेत्रबसु फंबाल काखिदे नरसिंहादी फंबाल मिहौदे मैदिंगो गंभीर सिंह मचानुपा चही अनी तंगाइरिबा निंगथेम पिसक चंद्र कृतेबो फंबान कहनखे महाकना जुबरा सोइना लेंगा के अंगम सिंगा लोइनना लेबाक ngai अमसुंग निंगथेम पिसकी मथक्ता फंबाल लाना होरखिबा मैदिंगो लेबन चंद्र की मचा इबुंगसी तरंग खोमबा मैदिंगो चौरजत की मचानुपा इबुंगसी त्रिभुवन सिंह अमदी मैदिंगो मार्जित की मचानुपा इबुंगसी जुगिंद्र सिंह बो माइथीबा पीखी अमदी लमहेनबा वांग हाउ मनुंग हाउ अमसुंग खागी हाउ पुंबा लाक्सिनखी मनाव इबुंगो नरसिंहागी मतिक मगुन बो कीबा कलकपा अमदी फंबाल लानगी अवाबा मिपाइबा नंगलबी ममा सीजा कुमुदिनीना मगुन लेरबा मनाव नुपा नरसिंहाना फंबालगिदमक पिकलिबा मचाबु हत्पीखिबा याई खंदुना इबुंगसी नवीन नेक्तुना ख्रिस्ताब्द 1994 मनाव इबुंगो नरसिंहाबु हातननबा होनरुबदा ngamdaduna machanupa ningthem pisak puduna mayang lebakta chenki matamduda Narsinga gi saktina mabu lambida thattuna phaba ngamme mayang lebak yorobaso Angrez company sarkar da haibada taroi daba leite ahallaga pirakhan mangamme adubo Narsinga na madu amatta tawramde ahoina dum mayang lebak yoraba phau asoya ngam thoktanaba yengsenke amasung mayang lebak ta leibada British sarkar na ningthem pisakpo ningthi na ngakpi senbiyo haike
amasung kabo tampak sandokpadagi karakpa aidagi tha khudingi pension lupa chama khak pihanki Manipur gi hanglaba phamban so praja miyamna haijarabatada kaki amadi magi tungda magi macha masuna kadanaba yathang su pirami asumna masagi oijaba thidana marai pakidamak kathoklaba Narsingha Maharaj phambanda sahi taruk leiramlaga Kristapta 1954 nongaki Narsingha Maharaj maraibak ningba singi phidamni Pabung aisu ibungsi Hirachandra amasung maidingu Narsingha gumna irai pakidamak lanphamda thawai kathokpa pamujade chummi sanahal irai pakidamaktari thawai pamuba hunade adubo numit se karakle sanahal loisiloro iro maithajanaba Pabung ngasi wari horani lengbira o hairame Mahabharat ki wari lausing pautak na thanba afaba lamchat ବ୍ୟବହାର haunabi takpa isorda bhakti laihanba mi amabu miyoiba ama oihanba ngamba warini nangsu taw wari taboina wari gi seba su yausalo Mairingu ningthem pisakna thupkiba sahi phadri Mazaibungo singilakta mot yamna khenarakle charo nabagi ningai loba henjilakle ningthau macha charo nabagi ningai khudong thibadi leipak wathok oiribani Mairingu naujinglen nongdren khomba Chandrakriti Singh ningthem pisak Maharaj ke Rani Manawi Masing Masing Yame Surchandra Pakasana Thambosana Gopal Sana Mama Amatana Pokpane Maitei Laima Ngom Chanu Lokeshwari gi Machane Kulachandra Manawi Machong Tham Chanu Ani gi Ahan Chongtha Ahan na Pokpane Manawi Machong Tham Chanu Atombi Chongtha Nahana Tikendrajit Koireng gi Mamane Manawi ma Wainam Chanu Ibungsi Jhalakriti Senapati Pokpani Manawi ma Hobam Chanu Rupavati na Angau Sanagi Mamani Jilangambagi Mamadi Manawi ma Akoijam Chanu Khandalai Mane Asumna Ningthem Pisake Lokhattaba Yauna Ningthem Nubi Kayamuk Lai Hidavanate Masi Mairingu Singe Hona Sani Turo nabagi ningai khudong thibade maidingu oibana laina khangmangam mane achamma migi matik natte adubu charon naba ningthe machagi ningai de maidingu makna khangba wabane leipak wathok oibane Kata Maharaj ki charon naba majaibungo singe ningai dege maidingu ani matam natana nonga ki ibungsi kaya mayang lebak ta chenduna khangki Manipur lebak Sahi taret kuntak ngaida awana ot naibada maning tama Manipur sana laibak malemdagi maming mutkhiba yana leirami adubu maraibak ningba Manipuri macha sing daku ningthau Hirachandra amasung magi kambuna Manipur manungda lan tawduna awale pak chabalan mi laita halamde aduga maraibak ningba mayang leibak tana thaiduna leiba Manipuri macha singna ibungsi Gambir Singh Narsingha Anigi Lamjing Makhada Manipur Levi Tengol Semgatuna Manipur da awalan migi mathakta landaduna maithiba piduna awa pumba ningthi turel wang malana tanthokhi aduga ningtama Manipur lebak semgatle sahi humpu henna ingna tapna lebak mara tapna pale Mairingu Chandrakriti na Kristapta 1953 nongga khrabada majaibungo ahal Surchandrana ayet palaitana Manipur gi phambal kare phambal hek kabaga charon nabagi ningai masong kanglakle Mairingu Surchandra chinglen lan thabana Manipur gi ningthau oirabada Tikendrajitna khanke mahakki matam lakle
Manipur leibak ki thabakta khawai khara sariba English pumnamakpo maru phuktuna hundokhragani aduga maga wakhal manaba thangal major ga loinana madugidamak tattana wa tanarami khanarami amasung madugi thabak paikhatnaba honarami adubo makhoigi thabakta charonnabagi ningaina apanba oirakhi Ningthem Surchandrana Manau Ibungo Singbo Matang Manau Kaidana Kulachandra Bujobaras Tikendrajit Koirengbo Senapati Thambau Sanabu Samu Hanjaba Paka Sanabu Sagol Hanjaba Gopal Sanabu Pungana Isang Lakpa Amasung Angau Sanabu Dolaireng Hanjabo Ehanki Ibungsi Jalakriti Senapati na Nganna Nonga Kibadagi Katuan Koirengbo Senapati Hap Kibani Adubo Charon na bagi ningai na masong kanglakpada mababong ningthem pisakki yathang kana chainadana mathang manau kaiduna palo hairambado ngak pangamlaktre kangbu nai na munarakle maidingu Surchandra Singlen lan thabaga mamati na manau ibungo thambau sana samu hanjaba paka sana sagol hanjaba amasung Gopal sana phungala isalakpana kangbu amu oire maidingu ningthem pisakki lei matai na pokpa mama tinadaba mazai bungo Singh manau ibungo Koireng Senapati manau ibungo angau sana dolaireng hanjaba amasung manau ibungo jila ngambana kangbu amu oina khut ani se hiram kaya amada amaga tharum tongnaduna muknarambadagi mamaida khut thonakhi aduga Ningthem Surchandrana Ningthau amu oina machin manau pumnamakpu pokminnadaba thidana michang mikhai naidana chap manana Luna tobang ngamdaba pokminnabana hena lumbadu utpa masisu magi asonba mani masimakna khutma bagi maram mamani Kristapta lising amaga chanipan marifutarukta Ningthem pisakna thupkhibaga loinana political agent Sir James Johnstone so transfer taukhre Sirajut Chandrakirti Maharaj sana haktaktagi Manipur ki leibak manunggi lengak shasan ki thabakta English government ki agent Johnstone sahib na ka hena khut thingjalakpadu yabata natana lengak shasan ki thabakta tattana pautak phawbalaurak pataki asumna mathang thak Manipur ki ning tamma mangsilakhi English sahib singna asumna ka hena khut thingjalakpa sisu yaningdabati kendrajitpo Mabai bungo Chandrakriti Maharaj na Johnstone sahib ki matungina matam khara thangada loi thaki thanga chingda loi thaduna leiringaida magi thogan laisramba hazari ga punna yaknaba British po Manipur gi tanthoknaba akanba wasak lauki tikendrajit ki thamoida Manipur gi ning tambada kanana sukhut thingjal haloi khabai khara sariba English po maru yauna phuktattuna langthokhigani haiba wakhalase Mara Cherhanke Amasung Madu Pangthoknaba Taugani Haina Akan Muwarep Lauke Tikendrajit Top Garot Loisangda Kristapta lising amaga chanipan marifu taret ke ayuk kama chiklapna thangal ga wari watai sarame Ipo English sahib Singh asi yamna ka helene ko Chummi Sanaton Yumdang bana kainaba haibado taurabani Aikhoigi irei pakasida ipu Makoina lalolitikkidamak laklaga Kudong chaba lauduna lebaki sasanda khut thingzilakhi Pabung Maharaj ki matamda pabungda mateng panglibani haijilaga Makoigi kanabata taukhrabani Makoigi leifam chafam tabak ingkhang tawpham oinaba lam khara aikhoina pikhiba sisu British Reserve haina kauduna aikhoigi lam nataba makoigi maram marai pakumna mafam masida lebak asigi wayen pathap chaloi makoigi maranai wayen pathap chatkani haiba makoigi tung ilakpa makoigi thabak tawba mising lebak asigi praja nate makoina aranba tawrabasu aikhoina bichar tawba yade makoina tawgani dandi makoina pigani haiba sibo karino ipo lebak asidabo sasan ani chatnaba yabra
Johnston Sahib na haibawa Pabung Maharaj na hektamak yathok kiba kayana makoy asi nawang labani. Hojikti aikoy gi matam lakle dana sanaton. Tapna makoy asi loy na hek tanthok kraga loy re dana. Pangyam su yam banate amamam ta hek loy thok kraga loy re da. Adubu ipu Johnston Sahib chat khare magi mahut Major Trotler lakle ma sikhre adubu mahut Grimut laklagani magi mahutta Sahib kayamasu lam koi bani hai lam mon bani hai telegraph ki tara ting bani hai lambi shem bani hai nong makang de lakliba lambi shemba tara ting bana chingba si aikoy su kharadi kanai haibabu ayam bade makoy gi kanabana helibani ipu makoy na awale bak lotion khraba matung dagidi aikoy de yengba mityeng su khara hongba wi aikoy gi ning tamba si makoy gi mamit na bani asumna nong magi thak hengatna khudong chaba lotion laktuna aikoy gi ning tamli balaiba ka si makoy na yesil lakadauri madumakti pag hek tauroida sanatan aikoy gi laiba ka si makoy gi marup hoiriba mitra rajani napabung sanakhya gi matamdagi aikoy na makoy gi mateng kaya panglaklibani makoy na su nongmai hidak na chingba kaya pirakli mateng panglakli makoy na henjilakli wa sidi aikoy na ku khara senjaraga loireda ipu awale bak makoy na lotion khraba matung dagede aikoy gi laibak asi makoy gi laibak na maikei mari da question dona leirero aikoy ga yumlon nana leiramba maning tambalaibak takhel mayang tekhau khai chin awale bak pumba makoy na loy chan khidona makoy gi makhada lei khrabanina aikoy ga yumlon na balaibak ti makoy Angres Sahib ki laibak na oire do ipu aduga Angres Sahib na taba atay maning tambalaibak ka haktheng na mari lainaba sandhi na chingba tawna khibagi thabak so eudaw sanakya maidingu Gambir Singh gi sana haktakta Yandabo Triti Taunabada aikoy gi teng pangbiba marup Angres Sahib Singh da tawhalubadagi aikoy gi isa gi hakkasi makoy na lausin kre makoy khangdana adugumba mari amatta ining tamna thamba ngamdre aduna maning tamba atopa leibak ki mamangda aikoy gi leibak Manipur ase makoy na ngak senduna palhanba makoy gi makhada leiba leipak kama oina uhalle maram maduna makoy ase aikoy gi marup ne aikoy gi leibak ase makoy gi mitra rajani haina machinna hairabaso makoy na tawthorak pathabak na di aikoy gi leipak Manipur ase makoy gi makhada leiba leipak ne haina hek udli madhumakti pangtheng dreda ipu Malay Sahib Singh asina pabung sanakhyada KCSI haiba mingthol piduna ikai khumnakhidana khoine ining thobu ikai khumnabiki madu aikhoina thibo maigi landa makhoi gi mateng panglubagini adubu ipu hairiba mingthol upadhi asiri makhoi gi laibak ki praja singi marakta piba upadhini aduna malem gi laibak kataina aikoy gi laipak Manipur ase makhoi gi makhada leirabani haina utnaba ingitni adum haina makti khande ipudi sanaton aikoina makhoi gi mi ama pajeng phiran piba yai adugumbani adumakpo makoina panghen henjalakpadi yaroida Imalay bak Manipur gi ning tambada singnarak papumba
mayong yabada ipugi thang asi maya taroido ningthem adubu ipu aikhoi khu senba sem sabadi tawbatai nongmai hidak puthokpadagi nongmai makhal makhal bom top puthorakpa sina lan gi lalong su mathang mathang honglakli haktheng naba lan natabada thang ta ten aram baina nongmai top ka lanba tawbadi khara nop na thoi doi pu aikhoi gi lanmi sing nongmai paiduna thengnaba lan gi lalong su tambi ba tabani nanai niranjan sobeda da sinaduna tambi ba su haurabani aduda kari tauraba sanaton ipu sahib singh asina manipur lebi gi damak aikhoi da pirakliba nongmai hidak magazine asi khaktanadi yamna yam khidrabani nongmai masing su khajiktani lanmi tengol amana paiba konaba natte nongmai su mallaba makhoina painadraba ngaktane makhoidi anoba khulai paikhrabani niranjan sobedar na haibadi makhoina pairiba khulai di aikhoi sida leiriba sidagi yamna hena phakraba ngaktani hairi madu sumlamba yai sanaton anoba khulai makhoi sidagi hena phaba kadai da phangi haiba madi khangbra ipu makhoina pairiba khulai sing asiga chap manaba natraga hena phaba khulai makhoi yeknaba oiriba tattana lan thengnariba Farasi German singi su lai hai makhoi su khulai yoli hai madugi maram khangnaba karamna leiraga purakpa mamal kaya piba pumnamak khangdoknaba aronba laibaramadi thakri ipu madu yamna phaba wani kayam thuna pau phangba yai ibonga pangkui de kuiraroi ipu aikhoi gi medo chandan nagar yaukhre hai pau phangnarambe yare pau do taning khreda ibonga napude matamasida aka macha ma changlaktuna koireng sanapati de khuromi kari leire aigya nanai laisraba hazari lakli changakpa yagadra hangatchare mahak lakla boire chalo thuna changlau hayo thangal na hare mahak pu kadai da chatlu bage bunga aikhoi gi thabak tu gi damak mapan da chatlu bani ipu ngahak leraga laisraba hazari changlatuna senapati koireng da khuromi heya thangal general da son sinduna kurumjari ipu mejar lao changau laisraba khuda da phamu phagani agya haiduna khuruk khuda kunna phamthe hazari kaidongai thonglei kari paulei mangol loirakpra agya nanai ngarang numidang thungje kalkata gi agent adu unajare mahak Puducherry dagi halaklam batangaire mahakna hairakpade thani gi matungda khulai khara yauraklagani haina agyada takpiu haijarai khulai singadugi mamalna chingbagi matangda de kari kamdauba aigya madugi maram pumba khulai singadu sana bidyeng tabiraga lepna si haina hangatcharai pare potha jaruro Nayumda handringaida amuk kunakhisi aikhoi tanagadaba yamna leiri hazari khurum lamlaga chatkhre thangalna makha tare pau asidi nungaiba pauni khulai singadu sijinaba tambinaba midi leigadra sanatan ipu niranjan su kharadi khangani yambung hauzau sana mejar sulairi aduga makoida su khulai tambinaba mi ama pinaba haikhibani
Yambung Haujau Sana Major Yai School Lakpana Hakum Nongmai Hidak Loba Chatpada Makoigi Mejing Changduna Yeng Lubada Anoba Makhalgi Apava Nongmai Top Na Chingba Kaya Urei Aikoigi Sida Lairiba Singa Sidi Yamna Malle Karasindokshi Haina Yamung Maharaj Ta Haikibani Adubo Madugi Wado Ezenta Hosik Pauba Haidri Haibasu Yadoba Mande Aduna Aina Atopo Pai Yengjabani Aduga Ipu Wapamasi Yamung Maharashta Hangat Pam Toi Aduda Yamungi Mawong Sida Wamangadra Natraga Wada Tainana Kan Kigadra Kang Dene Ipu Madugi Wapamsu Isu Ipu Punna Muktang Kanakisi Mairingu Chandrakriti Maharaj Ningthem Pisakna Palingai Surchandra Maharaj Singlen Lanthavana Singhasan Kagadava Sahi Mari Watlingai Deni Sahi Edugi Kanglen Singkrava Matung Hari Sayan Nong Makonba Trayeda Sinumitni Numita Sida Bokul Makhong Sri Sri Madan Mohanji Mandapta Wari Tawahawi Numitarani Tagadavani Waridi Mahabharat ki Warini Matangna Kuru Khetra Gilan Drone Parbagi Matangne Yamna Jhanja Chawna Sillangi Matamadugi Manipur Konungi Angam Mathau Brahman Roton Brahma Sabagi member Kayaso Wari Tabalai Babok Oire Maramaduna Makoigi Pida Top na Taduna Tammi Guru Wariba Mandop Ka Temsingne Murang Kombokul Makong Sri Sri Madan Mohanji Mandir Mamai Makawali Maramaduna Wari Liba Ozagi Pam Pam Pyasa San Mandop Ki Mayaida Mamai Awang Onathai Kauna Paki Matakta Amonba Pingo Pida Thai Pida Takta Leirong Yekpa Munkum na Kuplaba Mona Sangba Matami Monado Wari Liba Ozana Wari Matang Yoina Gada na Chingba Kulai Wina Sizine Maru Wina Di Mana Kuina Pambada Wada Navani Wari Liba Ozagi Vyasa San Mamangda Lairik Palamada Pi Angubana Yom Lava Mahabharat Purana Mathami Leisu Katuna Puja Tawi Madugi Manakta Mantra Pujagi Dhup Thaumai Hairuk Pana Thami Loina na Laina Chom Yawa Senga Hairuk Haira Kabok na Chingba Balbhok Yawa Lukmai Asemba Pana Tanga Than na Hapa Lukmai Thengatuna Thami Lei Chandan Dhup Thaumai Yawa Sempa Kamasulei Wari Libagi Vyasa Sangi Mamangda Aruba Asingba Ising Thanna Yauba Kuzayama La Tangana Makum Kublaga Lei Manakta La Tanga Matakta Angoba Kudayama Tuplaga Thammi Mandopki Nongpok Nongchup Khada Babok Pamnaba Paksang Mari Thai Awang Thangbanakan Laimang Adu Hangalaga Nongchup Thangbanakan Lifak Aduga Nongpok Thangbanakan Atenba Kauna Pakhum Yungna Thai Madugi Tungda Atenba Paksang Ahum Thai Wari Liba Ozaga Mayokna Nathariba Kauna Pakhum Madugi Matakta Pirangzi Pida Thai Hek Mayokna Riba Pidado Angoba Pidak Pirangzi Takta Thai Pak Mamangda Hirakpu Tambal Sava Sanayomba Kili Lupagi Chinchup Panba Wagi Tongzei Pali Maduga Loina na Ising Thanna Yauba Kuzayama La Tangana Kuplaga Atopa Tanga Takta Kili Manakta Tanga Magi Matakta Kudai Ahanba Ma Phajana Thuptuna Thammi Madu Mandap Mapura Tangi Pampamni Atopa Pirangzi Thaba Pida Aniduso Konungi Pamnaiba Rodongi Pampamni Nongpok Thangba Nakangi Mayai Maktada Mamang Thangba Sarukta Pak Matakta Pirangzi Tharaga Pingona Matakta Thaba Pak Mamangda Hirakpu Tambal Sava Sanayomba Kili Ising Kuzai Kinba Angoba Kudai Ahanba Thuptuna Thamba Pidale Madu
श्री श्री मदन मोहन जी वारी मरुप की अभिभावक सनख्याय स्कूल लाकपगिनी असुमना नोंगचुप की फिदा की मयाई ममांग थंग परेंगदा फिरंगजी फिदा थारी मदुना लई मसीजा सनाइबे मसिंग की फिदा ने मांडोप के अवांग नोंगचुप का सिंदा लागी लारे nganthak hidak kasuba mai churabati ki na chingba bandabos tawduna arang pham sebari leire makhoi gi marakta yauri masak mataw phajaba gulab machu phaijom set panupa machama numit yungba matung punga marom tarakpada ayuki saklen chanaraba matungda mahai mahai laknaduna mandop pado ngarang ngarang ninarakle bhavok na mandop thalakle mandop ki nongpok thangba phaklang hangdok tuna mina sorok yauna thanna phamnarakle madam maduda wari leba oja thunglare wari leba oja ware pam chawba manipur set kaina phawriba maming chatlaba mabu khangdaba leitraba oja ni oja gi ming mayang leibak takhel tekhauna chingba lamda su sonari bani wari leba oja ware pa chawba sak chaw mijaw natte yai marap oina chawba mini put manga makhai muk wangani noi su noi de mayang kangba sunatte masa nali urik nagun macha ta na si haksangi mapham mapan suna chandan irang lang na khille laibak ta thawa sapa hare krishna o mina taseng taseng na pawa thoi not pala isai sakpana set pagom pidup ahum nai na phaijom seli Srijut Maharaj ningthem pisakna manawi na piba sana khuji tal si changsilaktuna oja warepa istadev madan mohanji khurumle mantra puja polam manakta lairik phanda puja tawduna thamleba mahabharat puran khurumlaba matungda mandap mapu ratan singh sanakhya school lakpa khanong pok awangda phamliba babok punamak khurumlaga tungda nongsup mayai da phamlebi leima sija thaurani imaibel babok pumba khurum laga changkhiduna mandop mayai da thariba vyasa sanda maraiba kalaga kakhatuna phamkhre oja warepana vyasa sanda phamduna achaman tawduna masa sengdok palwerakpa matam aduda arang pham sebari na changsinduna lei chandan tawre mathangda bori phi oja gi nanganda kuple bori vile aduga oja wari libagidamak topna semlaba kwa akhetpa mapum ahum panamana yubi sing hidak mana marumarang hop sununa chingba yawba pana tanga chobado ojagi manakta thamlaga ngamjabada khina happa tanga do mahabharat puran da katluraga oja wari libada katlaba matungda bori baloire mathangda sebari na lei chandana do mandap mapudagi hauraga sanakhya school lakpa amasung atai maruiba babok punamakta tawraba matungda pana tanga mamam suyelami pana tanga da kwa hum semba manga semba kwa tangkhai semba mapum happa migi samajik thaki matungile sebari na khudong halaga hidak pu pungphada pansille atai hidak halaba nganthak kaya lagi larege loinana hidak thakningba babok ta lansille asumna hidak thakningbana hidak thakna pana chaningbana pana chana oja warepana liba wari tarame hidak handuna babok ta lansille nupa masado chahi 10 muk subane gulam machu sangba phaijom sele asangba machu ge resam phurit letli manada nain gi mahutta sana gi lengpan thele thawai yauna hidak nganthak lanthok lansin tawri oja warepa wari liba haukre mayana kuplaba jivatma gi masak koiba narabu hariba narakhibi ki athoiba brahma gi masak koiraba narayan boso amadi ani asigi gyan tana thallabi sarasati bo amasung tapasi tilak mahamuni vyas ko khurumjaraga joi ko itihas ki masak koiraba mahabharat ko puran bo songadabani sakkadabani kurumjai mahamuni vyas tapasi tilak parasar muni chuptha soi depta nau khaiba tapasyana naraloiba veda mari leiriba
Krishna लीला अयाम्बा जोयगा लोइनना भगवत अमरी पुराण पुम्बा लेंबिरम्बा खुरुमजरी महामुनि नखोंग थंबाल खुयादा खंगदउदा कोखनबीबा ज्ञान की मंगाल पीरिबा अमम्बबु मंगहनबीबा लमजिंग मैरा ओइरिबा खुरुमजरी गुरुदेव ईश्वर की मसक ओइरिबा खुरुमजय अखर सिगी इष्टदेव श्री श्री मदन मोहन जी तिनबिरिबा भक्त वैष्णव पुनमकी मफमदा ngak pi yat khubang changjau taralo na khurumjari hanna hanna महाभारत की वारी रे अमृत तगी चेल ने लाई वैरवा आई वजान ताकपीरम्बदगे वहयनी मरीदंग पांगद्रबा इना खंगजहोबा थौगनजबनी सभादा बेगुजिनहा वैरवा पांगद्रबा इना सत्तनत्त भंग ओइबा हायरोइदबना हायखिबा हायफम थोकपना हायदबा अरालोहि पुम्बा हरिनाम सोनजरी खन्ना पुक्चेल चावरबा भक्त समाजना ngakpi haiba gunna ngakpiu haina hanna hanna khurumjari महाभारत की वारी दे अमृत तगी चेलने ऐसन पायोन मुनि न हाय तारो जन्मे जय महाराजा कौरव पांडव नवदौ चाम मंगाना धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र दा थेंगनखिबलान अंगक्पा अकीबन थनबने ममांगदसु थोकिद्रे मतुंगदसु थोक्लरय जन्मेजय महाराजन हायरे मुनिदेव कन थौरबा कौरव पांडव इवदौ सिंगी वारी असे तावगी पेनमन हायजदे गुरु वृद्ध इवदौ भीष्मना सर सैजाद चेपख्रब मतुंगदा गुरु द्रोण कौरव की सेनापति ओइरे हायबिख्रे गुरु द्रोण पांडव इवदौ सिंगा करमन थेंगनखिबा तानिंगले लिथबिरो ताबियो महाराज महाभारत की वारी से अमृत की चेल ने तावगी पेन बनाए दवा जगत की मबुंगो श्री कृष्ण के नाम अमृत न थल्लब वारी ने पुकनिंग चंग न ताबियो महाराज नवदहो भीष्मना सरसैजाद चेपखिब नुमित की नुमिदांग कुरुपति दुर्योधन अश्वत्थामा कर्ण माम सौकुने मनाउ नुपा दुर्मुख लोइनना द्रोण गुरु की मनाक्त लाक्लगा खुरुमदना हंगतखे ननाइन नोनजबा खोइजंग बियो गुरुदेव इवधौ भीष्मना पांडव पुनुंगसीबना तेंग न लनबाविरमद्रे चंगजरबाई हाकपो गुरु न चानबियो सेनापति याउदना लान जोय ओइबा ngamloi चानबियो गुरुदेव अईगी माई यंगबिदुना कौरव की सेनापति ओइबियो जरिस्तेर वफादुना पुबियो दुर्योधन की अवाब उबदा द्रोण न हैरखी ताओ कुरुपति यारे ऐहाक सेनापति ओइगने जरिस्तेर वफाबिगने ऐहाकना अदुदा धनंजय लैबना खजिक्तंगदे चिंगनै अदुबो चक्रव्यूह साधुना अकन्बा लान पागने दुर्योधन हराउरे थिंदना गुरु द्रोण बु सेनापति अभिषेक तौरे गुरु द्रोण न जोय ओइरे कौरव न जोय ओइरे हाइना कौरव लानसंग पुम्बा पुमनिन निल्ले धाक धोल धमामा दफत यैरे दुर्योधन हराउ जखी थैरोकना असोमदा पांडव की लानसंगदा धर्मनंदन युधिष्ठिर मनाउ इबुंगो मंगा कृष्ण गलोइनना ngasi tarani chanma numit ki lanphamda lagngam phangam draba mawdo भीष्मना turabada harau nungaina द्रौपद विराट धृष्टद्युम्न चेकितन सैतकी जजुत्सु अभिमन्यु द्रौपदी की मच्चा मंगा घटकच्चा पुन्न वा तानरमे मदम मदुदा दुध अमचंगलक्तुना ताकले द्रोण कौरव की सेनापति ओइरे गुरु द्रोण युधिष्ठिर महाराज पुफादुना पीगे वसख्रे युधिष्ठिर में पायरे हंगत चखी कृष्णदा करी उपाय तौगने ताकपियो हरि कृष्णना
नोकना नोकना हैरखे करी अमता नुंसा थिबिगनो यंबुंग महाराज द्रोन नंगबो फाबा करी मतिक लेबगे दलायाय मभिम्बो सेनापति हाप्तुना कल्लबन कुन सहदेवन चिंगबना नहाकपु ngakkani द्रोन दिलायरदना लाइमक्न फावबा ननाक योरक्पा ngamloi वादु ताबदा युधिष्ठिर हराउजरे धर्मना भिम्बु सेनापति अभिषेक तौरे जय जयकारना पांडव लांसंग पुमनिन निनख्रे अहानबा नुमित निनीगी लांदा द्रोण युधिष्ठिर बु फाब ngamdrabada मथंगी नुमित की लांदा अर्जुन बु थापना पुथोखिनबा सिनखि मथंग नुमित के युक्ता लानबुंग योरक्लबदा कृष्ण अर्जुन बु संसप्त लानमीगा लोइनना लाक्लिबा तिरगत निंगथौसु शर्मना लानसिंगनखे हाइखे ngasiди धनंजय अइगा लान पासे नंगी नथवाई लोगे ngasi wasakre aina wasi tabada momon nokhi अर्जुन लिसु हैबा नारायणी सेनागा अकन मलान थेंगनखे सोमदना गुरु द्रोणना मीन चंग ngamdaba चक्र विहु साखे विहु मनुंगदा मंत्रन सेमलब खुलाइना थन्ना यावरमे सिंधु निंगथौ जयदत्तना विहुगी थोंजिंदा नाक येत ओइदा लानमीगा लोइनना कन्ना असोथमा विहुगी मयाई चबुक तमनाउ सिंगा लोइनना दृत्यदहन थमखे मागी तुंगदा कृप शल्य भगदत्त थमलमे धर्मबु फानबा द्रोण गिलान हौखरे मिकुप्त तेंगोल कया हलक्ले युधिष्ठिर बु फाननब चंगसिलक्ले तेन नोंग चुबगुम हैथरक्ले मिकुप खरा युधिष्ठिर गुरु गलंबाखे गुरु द्रोण खुदकाप नोसलक्तुना युधिष्ठिर की सगोल मरी हाथख्रे साठी हाथख्रे दोलाई फमाक यनखाइदुना दैमाई थक्त लेपलिब युधिष्ठिर बु फागे हाइना द्रोण गुरु दोलाई थौजिलखे गौरव पुंब हराव मथोई कानखे सोइदना फारे खनखे तांजा सिदा कृष्ण दोमना दोलाई थौजिलक्तुना द्रोण बु थत्ख्रे युधिष्ठिर नकुल की दोलाई दे काखत्तुना हंदोख्रे द्रोण धृष्टद्युम्न अकन मलंबा पाखे अनीगी तेना नोंगदोन कुपखे नुंगसित नाकोइन सितखे थिंदे धृष्टद्युम्न खुदकाप नोसलक्तुना द्रोण गिलिरुंग कक्रे द्रोण की फुरित यनखाइदुना तेन तराखक द्रोण की मथबाक्ता थुमना थाखे गुरु द्रोण वंथदुना ताखे पांडव पुंब हराउने ngaiak wanthरुरगा गुरु द्रोण ज्ञान लाक्ले असावबगा लोइनना तेन मनम मनम कापसिलक्तुना दृष्टद्युम्न गिलिरुंग कक्रे मानु हुलक्पा तासु कक्रे छावरबा दृष्टद्युम्न थांग चुंगोई पाइदुना दोलाई थक्तगी चोंगथदुना द्रोण की दोलाई तमना चेंसिलक्खे द्रोण कापक्पा तेन पुमनमक कक्कक्तुना चेंसिलक्पना द्रोण की दोलाई पनमांग योंगसिलक्तुना सगोल मरी हाथख्रे साथी मंगा कक्लगा द्रोण बु कक्के चोंगसिलक्खे द्रोण अडुआ चंद्र कौबतेन संधान तौदुना धृष्टद्युम्न की थांग चुंगोई कक्तुना लेमाइदा थादखे अदुगा मुक तेन तराना धृष्टद्युम्न की मथबाक्ता थुमना थाखे धृष्टद्युम्न वांथदुना लेमाइदा ताखे द्रोण तेन खुबाम खुबाम काप्तुना पांडव लानमी मपई मपई हाथखे कौरव तेंगोल दे चक्रव्यूह मनुंगदा लेबना सोखन बंगमलमदे मधुबदा नुंसा थीरब निंगथौ युधिष्ठिर वाफम अमा निंगसिंगलक्ले थिंदना अभिमन्युबु कौरक्ले अभिमन्यु लाक्तुना निंगथौ चरोंद खुरुमजै धर्मराज युधिष्ठिरना हाइखे इपागे बुंगो नंगबो चक्रव्यूह कपखाइनबा मरम मुन्ना खंगब्रने अभिमन्युना खुमलखे पाबुंग महाराज कपखाइदुना चंगबदि ngamgani थोरक्नबदि खंगदे पलेमी मागी सियोम नुंगदा लेरिंगै आइबु पोकपी पलेमना हंगबदा बिहु कपखाइदुना चंगबगी वारम पुंबा पलेमदा ताकपीखि थोरक्नब लंबीदि पंथौना इमादा ताखिदे अदुना थोरक्पदि हैजदे करी तौजौ हाइबगे नयाथंग ताकपियो मधु पंगथोकचगे धर्मराजना हाइखे नपाबुंग मानना लिसु हैबना हाकने नंगी नतुंगिनदे अकनब कया चक्कने बिहु कपखाइदुना द्रोण हालो
ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯈꯤ ꯑꯚꯤꯃꯟꯌꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ngasi lanphamda guru dron hatkedo yekna tengol loithokke dalai sajan tau ipu sumatra inkhalakliba pakhangni mathongnada nongsane marakta mani thamlaba charai phige setpa lisu haiba kanmani tanauraba saktamni akiba kauba leitaba abhimainona haiki sumantra sathida Sri Krishna ki mamakne अर्जुन की मचाने मरोल हुमसिदा कनानो अइन कीगदवा इपल निंगथौ जुडिस्तिर की मतें अइन पांगने ngasi gi lanphamda aigi thongna utkane sumantra dalai sajan taukhre khulai suna hapkhre dalai thakta phan chongkhat ke bihu kap khairage changsin ke bhemna chingba sarthi kayana abhimanyu gi matung ina ke bihogi thongzinda zaidarthaga mikup khradang akan malan thengnaram laga zaidarthabu maithi ba piram laga bihogi thong kap khaiduna abhimanyu manungda changkhre ek changkhibaga ten khubam kaptuna yeknabu kaurap lanmi hat pahorakle siraba lanmi gi ina lanpham leimai ingang i paknare igi sel bihogi thonglomda chenthorakle Abhimanyu gi tungi narakpa bhemna chingba pandap ke akanba sing bihu gi thongjinda akanba lan pariba Jayadratthana ngamna maithiba piduna kanamatta Abhimanyu gi tungi induna bihu manungda changba ngamkhidre namit adugi landa Jayadratha matandana pandap ke akanba pumnamak thengduna thamkhre kanamattana mamu maithiba piba ngamkhidre wadu tabada Janmezoi ningthongna munida hangthi haibiyo munidev Jayadratthana kamdona numit aduda kallaba pandap pungam kiba sandokna takpiyo munina haiki taro Janmezoi maharaj adungai pandop singna kamya bonda leiringai nongma Jayadratthana bonna duda chatloi mahakna Unagi khangpok manakta naitom lerambi Draupadi bu phaduna dalai thakta haplaga mareibak tamna chelame daumen na chingba munina madubada Yudhishthir gi manakta chattuna tamloi wadu tarabada Partha Brikadar anina tanakhe dalai thakta kapna lerambi Draupadi bu ubada sauraba Parthana kapatena sagol galoinana sarthi halaga dalai adu kakthakhe Dolai song taduna thawai hingna bacheliba Jayadratthabo Brikadorna song senduna masam laktuna phare kudumna thaduna maya kunthra thudekle masam kokthokle Yudhishthirna haibadagi thari thadokpire ikaibadagi Jayadratha maraibak sendu deshta hanbagi mahutta suklaba umangda changduna Siva Mahadev ningki Mahadevna peladuna apamba bor nijaro haibiki Jayadratthana Lanphamda Pandopung Ambabor Pinaviyo Haiki Siva Mahadevna Haiki Dhananjay Natana Pandap Makoi Maribo Nong Mangamjo Lanphamda Asumna Mahadev gi bor phangkhibana ngasi gi lanphamda bihu gi thongjinda Pandop Maribo ngamkhibani Jayadratthana Asumna Pandop lanmi amatta bihu manungda changba ngamkhide Chakrabihu manungda sauraba kaurap tengol mamangda naitom lepliba Abhimanyu akanba manakta kanamata udabada khankhi bidhina chanbidre ngasidi adubo ninghannabadi tauramde hanaidraba thongnaga loinana yaknaba mayong yakhi kaurap lanmina maikai mari koikhre bihudagi thoraknaba maram khangdaba angangne ponungda leiba cheklagomle Adum moinamak akiba leitana thauna phabali suba nongju thada nong pudip phuna chubagom ten chabun yakna thakta kapsinduna samu sagol loina sagol tongba lanmi lising khongmi lanmi koti hatki mamang da kanamata lepangam khide tengol gide mathakta
Sakla lamai oibane, ina turel oina ichel naina chenmane. Asiba sagol samu, kaktalaba dolai lirung ten, mi makok, kong khutna, ichel duda tauthare. Abhimaino gi pratap ubada, Drujadhon maithong makhe, uluk kawa dusasan gi mapari saun hosilakhe, Abhimaino gi mangda, akan balan bakhe. Tinde, mapa dusasan gi mamang maktada, Piran kakthat sagol mari ga loinana, Sarthi halaba matungda, ten anina, uluk ki mga kaktuna hatkhe. Dusasan kaya kapkhe. Matungda, Karnagi mapari, Brisasen athoba, Dolai thauzilaktuna, Abhiga lan pakhe. Tinde, Brisasen gi sagol mari, Sarthi hatkre, Ardhasandra kovate na thavada, Brisasen asibagum wanthakhe. Mamang maktada masabu maithiba piba ubada sauraba Karna, Ten kubam paiduna kaptuna hochilai, Abhimanyu tamna. Karnagi ten pumba kaktalaga, ten tara nosenduna, Karnagi purit hairu kaktalaga, ten tara namtha thake, wanthaduna Karnavir, Dolai thakta take, Dolai thobana, Dolai kangmai laike. Karna langaiduna chien krava matungda, Drujadhon gi macha Laxman lanjang lakhe, Abhimanyu na haike, Hando ko Laxman, Singh rakano, Siduna tokane, Laxman yade, Lambare, Arjun gi machana, ten amana kundalga konana Laxman gi mga kakre, Manaunu pana sirabada hochilaki mayamba patmavir abhigi mangda, Yorak padangariba patmavir, ten ani kaptuna hektamak matwai loki, Machagi maina ngauraba Drujadhon, Gada suduna hochilaki abhi tamna, Drujadhon ubada haiki, Parthagi machana, Pandapo banbasi wahenba, Kururaj ipan ningthaw, nang tabo ngaijaram libane. Leng na lanbabiyo, angang ni haiduna thawoidaba tawbigano, Nathuay pamuraktuna, mai onduna chenbigano, Ipa ipal gilaman singjage, Jamaloida thajage. Asi haina, thawraba ten kaya kapkre. Gada tamna ten tara kaptuna, gada laina kakre. Bhalla ko ten tara Drujadhon na thakre. Ten gi China phangbada mamai onduna chen kre Drujadhon. Matawa sumna Kaurap ki akan bapum mamai thiba piduna Kaurap lanmi masing naiduna hatke. Kaurap machin manaw chamagi macha pum mangam na hatke bani Parthagi machana. Drawn Karna Drujadhon maru lukna phammane. Akan bakhebik magi landa turedo. Manaw marifudra mapan Abhimanyu gi khutta loina maithiba phangmane. Ina ture loina ichen kanna chen mane. Sanjay gi machindagi lan gi wari tariba Dhritarashtra sahi tarataruk mapung phadriba Abhimanyu gu thagatke. Angak palan phammasida Abhimanyu na Rathi brinda koti ahum machum taraba samu brinda taruk sagol lanmi ga loina na sagol patma taret kongmi lanmi masing thingamdaba makhai hatkre. Abhimanyu lanbagi hosilakpa sakuni gi macha Abhimanyu gi tena managa manaton ga kaklaga mga kaktuna lanphamda thadake. Macha na sibado sakuni mamit thitna uke. Parthagi macha ubada jom gumna urare ki khibana kana sumangda leppa ngamnadre. Lanpham maduda Abhimanyu na lanbaraba rathi koti jama leida thakiba igi turel chen khiba matawada ubada mathwai waraba nungnang laba Drujadhon na Guru Dronda wakatke. Guru na achanba sevak ki machane haiduna thadok piduna namang maktada mana sumna tawribane. Aikhoi bai kaiba piribane. Aigi tengol pumba loina halam laga chakhragani ngasidi. Drujadhon gi wado tabada sauraba Guru Drona haike. Thawai khubakta haptuna nangidamak lan tawribane. Madu maktada nangna madugumba khondado tharibane. Nakhoi akan bapumba maga thengnaraba ngakne. Kanano hojik magi mamangda lep lugadawba. Nangi karna ngambra. Kana leri angang lambanaba. Ningthong na haike. Gurudev natana atai kana leibage. Mabu ngamnabade Guru charan natana hangatjagani kanada. Paura ba akan ba maming tamangaire. Yeknabagi angang asina
땡골 asuk yamba hatliba tingjaba ngamdredo Drajadhon mapau tabada Guru Dron na haiki Taro ningthau aigi wasi Niyom chumba lanphamda angang ase paba ngamloi Krishna gidi mamakne Arjun makna pokpane uredana tauribase Launam lanpham natana angang paba ngamloi Launam lan munatana mabu hatpa waithoktabane Aina hairibasi suksoi soidraba wapamne Guru Dron ge wa tarabada Nrujadhon hairakhi Taviyo Guru Matam mamatada Rathi taretna pulapna lamjangse Dasasan Karna Saguni Guru Dron Kripacharya Asothama Aishamak yauna Punna lamjangduna angang simanghalase Wado tabada Guru maithong makshinki Nungsa mapi hole Asigumba launam lan Kanana tongna khidre Kripacharya na haiki Nrujadhon Madu Aigi mottadi yaningde Nrujadhon na haiki Masibu taudrabade Mayam bahalam laga Soide abhimanyo chatkeba Lana sige thobu aine Dos kunna pumbai gi daine Yakna bahat pai gi thone Aduna Rathi taretna Matam amattara koisendana Abhimanyo bahagase Wasitabada Acharya Nungsamapi hole Khali Nattabaniti asi Karamna taugadawribano Mahapapasige o Mongol na thalle Numit tara ni thoi thokpagom nongdo na si sare Maigay tara imam kre Yeng bada akibana thalle Kanghaudana koktagi mukut tare Yathang pe kre guru na Parthagi macha hatluro Rathi taret dolai thosin ki Koishillore angangdo Thawan thagi matamda nongkhong phuina chubagom Rathi taret aduna kapsillakpatte na pumam kre Numit masak ukhidre Nungsit na koina na sit kre Kaurap kangbogi chumdaba lalong ubada Abhimanyo ngakhe Adubo akan bangang ado Akiba ninghanaba laytana Ten sanhang tauduna Yaknabagi ten pumbaloy na taklaga Rathi taret mag mipum titna Ten tara thaki Ten napalaba taret ado Gyan mangduna wantaki Sarthi na puduna tunghana chenke Rathi taret ado Taret lak lanjangke Taret lak Abhimanyo gi khutta maithiduna Wantha chenake Arjun gi macha gi khutta Kaurop lanmi koti turabani Siraba lanmi singadugi igi chena Bihugi thonglomda hek hadorakpa ubada Zaidathana thingduna Bihu changba ngamdraba Abhimanyo gi tunginba ngamaudraba pandap singna Abhimanyo na lanjoy oiri haiba hek khangi Abhimanyo gi tena panduna wantharuraba rathi taret gyan lakle Lafugi bonda samuna naihatlambagom Abhimanyo na Kaurap lanmi nairamba Senapati lakhamabo Masing tingamdraba lanmi galoina na hatlamba ubada Makhoi taret maru lukna leiki Nrujadhona Acharya Guru amadi Karna da haike Yengbiyo Abhimanyo mathantana Tengol lanmi mayam hatlibase Haujik Rathi taret magchangduna Angang asibo hatpiyo Karnana Makhoi tarukta haike Arjundagi Angang asina Mapanggan kan mahele Makutta khulai pairiba makai Mabu maithiba piba ngamloi Aduna Mayamna chekshinna lambagadabani Makutta khulai paidraba matamda Mabu hatpa ngamgani Kanana magi lirong Kanana liri kau Kanamana tendong kau Amana sarti halo Aduga atopa amana Sagol mari halo Amana dolai yankai biyo Asumna tanaraga Rathi taret lanjang lakle Abhimanyo bu koishin kre Nongkhong phuina chubagom tengi nong chu kre Ayuktagi pothaba laytana lan torakpana
नुमित तारमदाय यौरक्ले यक्नबगी ngak pangamhoudraba khulai kayana panduna ihingna hingsaraba masa sokthaраklaba khulai suloi silaklaba sahi tara taruk mapung phadreba angangne matungda pandap kilanmi ama phawga inabiraktraba khulai amuk lopham leitraba naitom taraba mahakne adubo akan mangang asina hanmanai duna sandhan tawduna amuktada rathi taret maktate na thake sauraba rathi sing tongan tongana sandhan torakhi kayarak hana sandhan toraba matungda karnana abimanyo gilerum kakhe mathangda abina lokhalak palerum asothamana kakhe guru drone kapacha kakthale dusasana sathi manga kakhe kripacharya gi ten tendong kakhe drajadhon sagol mari hathe makut hanglaba hanmanai rawa angang ado thang chungoi paiduna yaknaba tamna hochele sena kaya hatke dolai kaya kakthatke sagol samu soidatke lanphamda ina lokhong chenke angak pangang ase lanphamda jonggi masak oire matam asida karna deri na kong phangna chingdura kapak paten amana abimaino gi chungoi kakre masakan naba khulai yaudre थांसांग दो तमंगाई रे माइकई मरी मक्तगी तेन पाइसलकले हनबलैते अकनबा थांग दो पाइदु न सोंगथोरकले लानफम मयाइदा रथी तरे तनखाई रे नाग यत लेरम ममीगी मकोक कयामरुम कखरे मतमसिदा असोथमान तेन अहुम काप्तुना थांसांग दु कखथखरे कुला याउद्रे अबिमैनो रथी तरे पोथाबलैते ओप लांगी मतोगुम माइकई मरी हुखरे अंगांग हातके लांगलकले खुलाई मनम मनम कापसिलकले यक्नबगी खुत्ता थवाई मांग बतारे सोइदरे खंके अदुबो हनमनाइदे अकनबा खोंपाक खुतुम तगना हाटखे बनी सेना कया खुरक हांगदना कपक पतेन लक्ता नुंसा मपी होनखी खनखी श्री कृष्ण अयगी मामने पंथौना पाठने मखोयनीदि ngasiगी lanpham masigi mataw asibu khangleroi siramdai gi matam masida uwasu phanglaroi wari wakhong asi khanglabadi itung in birakadabani do abimaino topham khangde atek padolai amagi chakatan na hek pai Vishnu chakragum na uru lei yaknaba kaya tarai na hale mamaida karnana ten ahum kaptuna dolai chakadu kakhat khre makut hangle angang do adubo hanmanai da bathonane khongpak ka khutum gatana kauduna thaduna rathi ayut tatuki adubo atat palaitana kapak pate na panbada sabo haiba sadu malabani ina pumlup lup khre rathi taret na kapak paten panman khibana abimaino wan thaduna nong na takhi matam maduda dosasan nge bachana sangsilaktuna wan thaduna leiriba bimainyogi makokta mugudarna thake matam maduda nomit takhre lan leptuna lan sangda hanjan khre wari matang asiyorakpada ngasai makhai makha chiktuna sauna leramba babok singge khudong seba toramba gulab machu phaijom setpa nada sanagi long mapan chenba nupa machado mamitta mapi oro oro ta na kaptuna leirame khudong seba changba kaukhre mahak masamat abimaino oiduna yaknabaga kanna lan parame abimaino ne rathi taret na koiselaba khulai pumba kakthat pi khraba khanki mahaksu abimaino gomna lanpham de yaknaba tumna halam laga thawai thadokki gane sahi tara surak padangai riba nupa macha do atai kanana te ya school lak pagi macha sanahal sengoi sanane matam masida bhavokta leina chom balbhok yen baloire sandhya arti gi matam yorakle oja warepana loisen waron hairakhi masigi makhawari hayeng thogan tawjage ngasigi damaktari redi shuddha karan gi damak Sri Radha Krishna gi naam sonduna bisram tawina ba haijari oja warepa hogatuna sabha khurumlame
ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯤꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯄꯟꯆꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯇꯕꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯆꯟꯗꯟ ꯆꯋꯥ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯅꯕ ꯂꯩ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯖꯥꯇꯤ ꯀꯣꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯀꯣꯄꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯔꯥꯙꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯗ ꯀꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 12ꯔꯣꯝ ꯁꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯔꯨ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯆꯟꯗꯣꯟ ꯆꯋꯥ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯊꯤꯟ ꯃꯣꯒꯥ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯠ ꯂꯨꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯒꯥꯗ ꯌꯦꯞꯂꯒ ꯁꯨꯗꯣꯛꯂꯕ ꯑꯍꯟꯕ ꯈꯨꯗꯩꯅ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯔꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯔꯇꯣꯟ ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯂꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯣꯖꯪ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯂꯩꯁꯨ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯅ ꯊꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯃꯦꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯄꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯣꯞꯄ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯅꯥꯃꯤꯕꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯛ ꯑꯎꯝꯕꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯥ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯐꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯂꯁꯤꯕꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯃꯉꯝ ꯏꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯐꯝꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯩ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯈꯨꯗꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯈꯨꯗꯥꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗꯤ ꯂꯨꯛꯐꯝꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯣꯔꯥ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯛ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯂꯨꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯪꯅ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯃꯨꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯟꯈꯤ, ꯐꯖꯗꯧꯔꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝ ꯔꯣꯇꯣꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯖꯥ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯠꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯔꯣꯇꯣꯟ ꯁꯤꯖꯗꯒꯤ ꯇꯨꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯤꯖꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯍꯟꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤꯖꯨꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯀꯅꯥꯗꯨꯃ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯤꯖꯨꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯀꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯟ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯐꯝꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯐꯛ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ
pujagidamak yamna trikon mandal chatuskon yeklame la tangamada hau khara haplaga madugi mathakta mangakta haino mana manga punba kori gi ghot chapu ama khilame cheng thoiding tulasi mana leisu kusitame mafam chana chana thamduna puja hunaba sem sarame matam maduda muga phaijom selaba inafi khawon on illaba yambong sangbanabi ga loinana imungdagi thoraklame numit aduda ani asina phajabadi singthaduna loiba leiraroi yambong sanahal parap sangsinduna thakuroton gi manakta laifak kauna phakkamada mamai nongpo onna phamkhre sangbanabi so phaglang mayada mamai nongpo onna phamduna yambong bu chagadawugum yenglamme yambongna manakta phamlaraba tungda thakur Vishnu mantra sonduna achaman taure yambong so achaman taukhre matungda thakurna mantra sola duna dhop thangmai leisu cheng thoiding hairuk pana asan ghot chapuna chingba pumnamak tamidagi singa loinana tulsi mana cheng thoiding chaithoktuna sengdoklaga archana taukhre mathangda ghot chapu manungda sana lafoi kwamana leisu sel mayek hapchillaga yambongna khuna ma leibak sokna phamlaga makut yetna ghot chapu soktuna thakurna mantra thiduna ising hairaga sindur taiduna ghot khelle adugi tungda thakur ratona panchadevata ganesh surya vishnu shiva durga abahan tawduna makoigidamak thariba asanda phamduna puja tawkhre swasti bachan loikhre adugi tungda mamai awangonna phamduna yet thangba khuna leibak sok cheng thoiding kus ting thona ising thanna yauraba kori patra oigi khunna pairaga yetki khunna mathakko rotonna mantra thiduna sankalp taukhre madugi tungda thakurna mantra sola duna saraswati devi awahan tawduna kauraga magi asan thariba aduda lengsillaga sor sopsar puja taure dhyan tawduna puspanjali kalle aduga mantra na prathana taurame tungda dakhinana chingba kallaga santi mantra sonduna puja loire lai khurumlaga yamung hogalakle hek hogalakpaga atai kana amatada yengde sangbanabi danatana ngasidi ani asigi amaga yengnabasi mata amane nahan makhaiga manade lai yaukhre matam masida wangkhai meiraba poila magi achanba parwa achowelang baga loinana hojang lomdagi changlaklame aiso lei hekpa loiraduna pabung sanakhya khurum lamlaga yambunga sangbanabiga anida taklamlaga yummai kei panglakre wangkhai meraba changakpa ubada sanakhya ya school lakpana oja poila lengsin birao kanalai khuda matta purao meraba changselakuna sanakhya ibungo haina khurome aduga thariba phida aduda phamme thakur rotonge kaunai chap manana khurumine achawe langba magi oja merabana taktuna sanakhya ya school lakpada khurumi mapok matang pharabana hadu ubada sanakhya mamit kupte hangai poilada kanano hangang aside aigi parwane hianglamge nanai elangba hanjabagi machani agia ho hanjabagi macha oire napade aigi chanaraba marupni nachin nanaudi kaya sui ai thantani aigya chahi di kaya sure langba kakching wairi yaimana chai thaba kumda poi hai aigya pabung chahi tarahumdoi changle adudi aikhoigi sanahalga lengani dana Sengoi achawasi aigi chanaraba marup elangba hanjabagi machane nakoi ani khangnau itau sanau luna tinau sanahal sangselatuna oja mairaba khuromi achawga lengone itau elangba itau sanakhya
matam asida lai puja gi bal phok haira lafoi chuna chingba la tangga da hapladuna sangbana bina yelaktuna sanan gi thunglaba tungda achau gi saruk pusilakpa matamda thakur tonna achau da hairei ibungo achau nachan nupi du khangno aina pokpani sangbana bi kawbani sanahal gide hanana machal oirabani itau sanakya gi machal oirabadi aigi sui channi sangbana bi mani ta chawelangba makhoi ahum noi sangbana bi yamna harauna wi magi mitieng na yeng thoidokna yamung sanakya ga maga yengnaba mita lakta top topi mata amani haibado elangbagi mabukta phawi acha puja loiduna dakhina phangladuna thakur oton mayumda chatnanaba hogalei masanupi kauraduna hairei ibema chalasi abung yamung khoigi chaibi kumai ngahak yengkhisi nateda yumda thabak yamna lehori kona muk yengo chalasi sangbana bina lainingbada ubada sanahalga achauga ani na hairei leijarasano aigya babung aikhoi horen thinbirake sanakhyana su hairake lehorasanuda horen angang sing thilhalake fare fare adu erade ai chale haiduna sanakyaga khurumnaraga poiladagi bidai lauduna thakur raton chatkre sangbana bi momon taujai sangai manungda thoibisna kothok pachangki matam masida waza mairaba poila tulasibong mayada sanahal achau ani na paiba yaba masaga chap chap chanaba chaibi ani thamlaga makhoi ani gi mafi sembirame phaijom gonja tunglomda yapkhat khwanglak laksin birame phirup hum thokna selame makoki kokyat khadang chet lak na pulame makuta su khuthang sibirame animak mapop matang phai sakchau mijau ne masagi sahi tarani thoi tarahumdoi ta ngairiba angang oirabasu sahi tarani pan taramapan suba pakhang machagome put manga inchi mapallom wangane masamo phai marai marai tai maitai laktari mijau ne makhoi ani na thangba khongthang gam gam lebak ne khongpham kutpoi ningi matang asida sangbana bi thoibisnaga loinana mora amamam pairaduna imungdagi thorei mora do sangoi mangongi awang thangbo khokten mayada dari nakta tharaga phamine thoibisna sangbana bi gilengani sahi tara sure tara mathoi changle kuchu pasotni lam ngale tharo sangba kuchu nabi sangbana bi ga pumkhen khene chingle me wa kaya ngangdabi thoichatnabi saktamne aduba thamoidadi minungsina thanbini asinarang yamna pamjabi wa ngangbada prek prek lawi rasi leibi sangbana biga yamna khenarabasu matum matum oina ngangthorakpa wangangna ataba mibu sumatpa ngambini ani phaminaduna pakhang macha ani dugi maramda mong hadana wari sanari marak marakta phak phak hek nolakhi Chaibi hainabagi pizol selaba Pivam murti phazarba nupa macha ani aduna makut chaba chaibi amamam pairaduna mamai onsinaduna thongkhong sana lepli saluppu bakawani wainaragi haina phi kamna onsannabagome makhoi anida waza mairabana section wa kaya marom hairi nakhoi ani makna phajana pharaba aurairaba parane abung sanakhyagi mangda phajana utkadabane kaugano chaibi du karamna paigani karamna haigani karamna phuba karamna ngakthokpa khatokpa cheksinna sanagadabane saungaroidabane pukning ingna leigadabane pakhatloidabane landa pakhattabana yeknaba ngamnaba ahanba upaini chaibi yainaba makhal tarani thoi aina nakhoida tambikhiba singdo ningsingliba natra ningsingjari waja madu mathang manau kaidana sanagadabane se pabung sanakhyada bhakti kalaga haunaba sem saro
ozaagi yathang phanglabada chap manana ani edu ozada khurome pabung sanakya khurome adugi tungda makhoi ani lengonai khuromnai aduga handokna duna magi nakanda lepnai adugi tungda chaibi haiba honare leitengi khudhaini mathang khongpham tarani thoi nipan hangat handa chanaduna mamit thakna phajana amana amabu sumatna wa hainarakpa chaibi eduna pumyom yomna chakragomna leinarakpa adugi phajabana ayengba pumnamak sumatki sangmanabi mamit kopkhidre sor matek honkhre sanakya sanahal yengbada mayada heng paisinba khangkhidre thoibi sanana wa mata haige tawrubada tadraduna kuningna thilla phau machi lengkhidre nungsit nungsa chap lepkhre hojik phawmadi oja mairaba mang nomduna yengli pakhang macha ani edudi hojik khongpham manga dagi ahumda hantharaktuna alat chakragi matawgom leina hainarakle chaibina pumyom khrabana pakhang ani masak udaba makhai chakrana ungbagum urakle masa pumba humangna pumchot le nungsa mapi phuina honare chaibi haiba sarukama loire nungsa mapi sangna hondona awa pothanare makhoi ani ngai hak potha janaba sanakya ya school lakpada oja poilana hangatkhe hek potha ba hobaga sangbanabi thoibi sanana sengsilaktuna achauga sanahalga makhoi ani do humang taithoknaba khudai amamam lansilame aduta natana sangbanabi di masamak changsinduna sanahalgi humang napthokpa yauroi sanahalda hangi wabra irang hek langi sana sangai nungda changduna karungda yoppa aruba ing baising tukana mathanna senjeng glass ani da puthoraktuna ising glass ani do makhoi ani da amamam lansille glass da ising haira duna sanahalna yamna khaurangna kut thakpado harauna yengi sanakya school lakpaga poilaga wari sanakhe leiteng haibadi panama fare mina panglak lakcheraroi ngai hak potharaba humang hanjelaba matungda poilana sanakyada chaibi phunaba honjarage haina hangalamlaga parwani gi manakta changsinduna haikhi chaibi hainabadi asoyangam thoine yaukhide khujengdo sajien khara hena tawduna hena phajahannabadi honaba tai mathang asidi chaibi phunabani masidadi nakoi animak yamna chekchinba tai maramdi matang asidadi arubani soiraga siba yaribani nakoina tamkiba kanglon tarani thoyado mathang manau kaidana phunagadabani puthaba ngakthokpa thinba ngakpa haithaba haidatpa machekna kotpa khatokpa pumnamak nakoi animak hairabani aduna chekchinna pakhattana sanagadabani sese hauro swa hairamlaga handoktuna phamkhre pakhang macha ani edo khawang leptuna mamai wonsinnaduna amana amabu chagadobugum yengnarami adugi tungda khongpham ahumda chakragumna leiraduna masa pumba yomna chaibi haiduna amana amabu mit thakhanduna tanja yengnarami khut thaba pak honade asumna ngai hak leinaraba matungda sanahanna hana khut thaba hawi madu ngak thoklaga achawna amuk namtha tharaga tunglomda chongthokki asum tawna anina chongthokpa chongsinba yetlomda leiba oiromda leiba chap manana chaibi phuthaba ngak thokpa yetlomda oiromda haidatpa haidokpa thinba ngakpa machekna yeiba khatokpa tungda mangda yeithaba leithokpa ngakthokpa ngaklaga muk yeithaba khathoklaga machetna kolamba asina chingba ojana tambiba chaibi tarani thoyadu suna phunarame hainarame masa pumba humangna pumchot nungsa mapi phuina honarame asomda kumai yenglebi nupi macha ani edu mamit kupkhidre thawai tana yenge aduba mityengdi manade sangbanabi gi mityengna sanahanda mana leire masule mana chongle masu chongi masadu pumnom nomi sanahanda chaina khitang thengki lakhiba madugi chaina mangonda phawi sanahalna khitang lakchaba ubada haraubana momon noi
achona khitang lakcharap oba mamittagi mapi tarang tarang chaibi phunariba sanahaldo mahak masamakni ningi thoibi sanana yengbana chaibi ani phunaribado karamba khutphuna karamba khulaina kanana kanadagi heli mana ubada yambung sanahal yetna hena hinai oirom thangbado khara pangdane achona oirom da hena hei singi chaibi kanglon tarani thoi akaya toy yaudana phunaba loirabada poilana angang ani du khamlaga animak sanakya ya school lakpagi mamangda pusinduna kurumlaga hangatki sanakya ngasigi de matang swaida tension jarage yare yare wajana phajana hona bire waramlani makhoi ani shu masa sengdokhalaga lai prasada phangnaba tawbiro taribra sangmanabi thoibi nakhoi ani oja poilaga nabung aniga prasadi khulan naba sem saro hairam laga sana konung kanaba phiron hongdok naba sangai nungda lengsinki achau sengoi makhoi ani toren na masa sengdok loraga fiseng setuna changlakle sangmanabi thoibi anina chaklok ahum semle chakcha phal ahum mathang manau naina thare chaklok ki yet thang manakanda khudham sel amamamga isingna thallaba tukna amamamga loinana langna phenglaba senjeng glass amamam thamli mathel lokoi hapal loiraba matungda oja poilana makok yambungna mathang aroibada elangba phamle khudham sel da khudhamnaraga chaluki yet thangba matonda oba udaba jiva singi saruk tam khraga isorgi mingkhai sonduna prasadi phangba hokre yambungna hanglakhi sangmanabi kachili dei se karino hawai thongbani yambung khara khanjara ura yare yare ngakra tengo ta yauri ba sikari gino lai prasadi dabu ngakra thongba yauna bro yambung ngakra yaudi pokorani sangmanabi thoibi makhoi ani noi ngahak leraga sangmanabi changselak-tuna hangjai prasadi asi kitang yare yare okle vema yambungi kari khanjara oge anoi bese kitang yare okle pumnamak lairadi atotpado khara puro sangmanabi changsenduna hapi achauda so hangki tachau awatpa kari pujara khoge pumnamak okle yare asumna chaba thakpa loiraba matung machin makha tengle makhut masa hamdokle sangmanabina ising hai khudai lanchile poilage langbaga yaskul lakpa khurum lamlaga yambung dagi bidai lauduna chatkhre yambungna magi wajaga marup kabo hojang wang malana thindokloi ngahak leiraga mapabung sanakya yaskul lakpa so konung kakhre sanahalna hanglakhi nangbu nayumda thinbiroro sangmanabi nate yambung mahak laikhisano horen nungthin numidang wairam thinbiyo yambunga ekhoi hom kayen sanakhise kari haige sangmanabi yam phaine dude yambungi manakta laibase aidi yamna nungaije thoibi sanana kayen yakpa layong maduga po yawba lubak toga puthoraktuna makhoi ahumgi mamangda thamlaga hairakhi yambung layumsu posu sida leire yambungna michang ama ekhoi anina michang ama yambung kai paigadra yen paigadra kai paige aidi aduga apobana kari pontha yambungna haiba ama hekta yare sangmanabina khumlakhi magidi khangde aigidi na leini yambung thoibi sanana haire sanaba hokre yen manga mangagi kambu mari yum mari da amamam le kai anina karan anida amamam le pakhek chanade wakhan munna khalaga chane yamna cheksinna sane ahan bagi khongchat mari rakti kai ani ado karanda chong chongduna yen mari chathokre mangarak suwa khongchat pak chat pa yandre
ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯩꯕꯤ ꯐꯨꯅꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠꯍꯥꯏ ꯈꯨꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯎꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯥꯡꯕꯅ ꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕꯗꯧꯅ ꯎꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯐꯨꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯡ ꯇꯦꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯄꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯄꯨꯝꯊꯤꯡ ꯊꯤꯡꯂꯦ ꯁꯨꯝꯂꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯄꯣꯔꯦ ꯄꯣꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯄꯥꯟꯖꯟ 5ꯔꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ 3ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯋꯥꯜ ꯑꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯂꯅꯤ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯣꯖꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯨ ꯎꯗꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯝꯕꯨꯊꯣꯡ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥ ꯕ꯭ꯔꯦꯡ ꯕ꯭ꯔꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯅꯥꯛꯇꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯒꯠꯄꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯤ ꯁꯨꯒꯠꯂꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯋꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯩꯇ ꯑꯋꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯈꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯒꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯨꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯁꯨꯒꯠꯄꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯥꯡꯕꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯆꯩꯕꯤ ꯐꯨꯅꯕꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯥꯡꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯨꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯞ ꯎꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯆꯩꯅ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯟ ꯇꯦꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯁꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯦꯛꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯦꯔꯥ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯧꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯄꯝꯕꯗ
ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯣ, ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯆꯨꯞꯈꯤ.